gukora ringana gete kwa planet lakini omoiko gokurira imase nkoro yao kwa ogotebi ngatokora ringana litiriri boronge kole nasenje mwanyabanto tobate chinkoro chitari koigwa bamereria bakora buno moiko tatagete kero kendo bogima bwabo gochibosio bwachi bwabo bobe gose bwasareka gose banyora ringana likongu litabatanyare kwerusio omoiko nyasaye nigo gotokurira asekera ringana bone gietubo keria giatubeta abaisiraeli ekero bari gosomera amajikamsa mbakeigwa ekagara Yesu agatomu mwana oye omomoima agaja gukwa asinginchi bibito bado Paulo agokwa na segetabu kya Korinto ya kabere 3:17 munonga egie tubekyo bado nkeroro bono mwanyabantu bono iga ogokurira kwana gocha asolenga rusi egie tubo egere Nyasaye anyara konyora liba gasubugima bwao akwana monaye kero kobo kemambi yabono iga saba Nyasaye akurusiri egie tubo amaisao anyara ko bagakora mu kyana korra na kende gyonsi kyogokora kenyara ko bakerekiya asubugima bwao ekyagera amagimaito nintu tokoyagendya nintu torentereba nintu tokoyagenda kero twatangani ni Nyasaye ase kende gyonsi ase bara ase kero kende gosena ase ikisabali chaito ase biasara byaito ase megondo yaito ase kifamily chaito ase abana baito Nyasaye na romorai na otamo libaga anyare kora obugima bwao onyare ko bagokotoro obugima obuya egie tubeke kogotuba wasinywa nkiyokora wachikokora ebiasara kero bwate egie tubo wachikokora ebiasara tibikoba ekero bwate egie tubo wasoma mpaka wakole university lakini egasi yabora asenge nchonigo bwate egie tubo ekero bwate egie tubo nonya no konyoro omorugi gose konyoro omosacha oyora kunyome igabwate omochando egie tubo igokiroro egie tubo ngenchere nganebasi egotubete tobasa korra mambia gose binto gokora tibibwati breakthrough tibiri kogendera boronge egie tubo ngerige tubete ngana kero chigo chake biasara gose nyumotara chake biasara no tagetego chake biasara lakini asenge nchi egie tubo kiroro nonyane chibesa e capital yogo chake biasara birige borete egie tube kero kiroro akonyoro mushara tolikoyo bangira bune wenerete igokore binto bitagwenerete at the end of the day kwanyoranga biri kwabangete gokora biri gokoreka asenge nchi egie tubo nkiroro abana banyasaye tigatorusi egie tubo Paulo agokwana saba Korinto isato eba Korinto ya kabere isato 15 na nonyango ikerabona iga egie tubo keria bado ngetubeta abantu egie tubo keria bado ngesibeta abantu abana banyasaye omonto chake biasara nyuma yao kwanyorogendereire omonto chake gasi nyuma yao kwanyoroborire none chaka egasi ende yonsi agochaka kimchezo kwanyora asenge nchere egie tubo kerure lakini aye egie tubo egekobwatete no tigaretie no rigeretie omurigeri Nyasaye asomo saraba akorusiri egie tubo ekero gokora kende yonsi Nyasaye amonaye tigato sabe tatabe meganda Nyasaye uchiro ngiba mabera emambi yabono iga watote biri na goikera bono iga egie tubo ngetubeta abantu nigo nasabire na nasabire omurigeri yo bwe TV andonsi asako gendale rusire gietubo amasaba yega aba maseseni asare kende yonse agokora oyo kogenda mugondo Nyasaye oyo kogenda obisi oyo ole ase sabari ase bara Yesu mu rusire gietubo egera nyare korra mambia anyare gokora gento gikuwenerete anyare kora ibintu bya ibwate breakthrough financial breakthrough mu rusire gietubo ase biasara business breakthrough mu rusire gietubo ase marriage breakthrough mu rusire gietubo Kristo konya abana bawo asemambi yabona igana ababekira samabokao no motegera linale iga Nyasaye gusuno murigere nale iga se TV yega origere iri asemambi yabona iga omane bwo kumya mosesenie egera nyare koma nyangaringa neli naye kwali chika linyare go ikasa mataye egera litwarobo moya ya limokonye nasabire nsemere cyo bwao nsia manyinga Kristo Yesu ro motolito yogo kwana monaye no murandi ya chafeti yageta mumanyi kuro happy cha kisuneka enamba yesimi 0726869188 0726869188 Nyasaye be meganda akorusiri egie tubo egero nyara konyole breakthrough asekende yonsi eke ogokora shalom na Mungu wetu akubariki sana. Magega ya televisioni nsoko gwikasero yao kwanyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria
bono nabo konyora ribaga rya bene riyokuraria asegete senieke aseriguri ryakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchuria 0788 66 66 62. Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikere liruko rya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umuguse. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na Kyomuntu. Manjito margeria bwegeta sengi Ensoko TV mambo ya bono no gusaba no kwigena kwaninga kwabokiriya kwachakire kwiyariganya semero bya bwiritko togoteba ngaritko riye ikiritangani rikorwa nga Jumapili tichirimo mande yo manjito muri yose tichirimo nariritko rigo chakia AK tugo nga annoncia soro mambo ya bono chaga kwiyariganya nyari ko gukirania emero yago kunyari bogo kwibanga onyari ko gukirania eganga yago yeritko buna butambe togoteba igasomoro biri bw'Ensoko bwakire nigo tukunya twasanga naye buno mwanjito murigeria tonyara tukumanya nabego tonyara tugosebanya sigeta sengi itu Ensoko TV watonyara buna butamba somtana ito Facebook kwa ikasen semo ya YouTube kwanyara ko gusanga naitwe itonyara tukumanya nigati yari tugusanga naye butambe kuri asekinyoro kyago nyekinde gya korekanire togotebanga nabo gutumanya twarangiria abasaki baitu banyara bawikirana chinseme icho banyara bakumanya nga ninki kigendete kwenekiwa igonge mambi yabono na nenda kwarigania somoro biri Ensoko bwakire kingo kwaninga bwakire bya majito murigeria annoncia sore nayo ntenga bwakire bya etunyare togosika mutwe mambi yabono na manga gendete kwenekiwa kolene mambi yabono tukunya to kumanya century bene asensemo ya maya to so asensemo y'ikaseti tukumanyinga wikira boni gana lyagendete kwenekiwa borokiwa boigo kagitinga bonsi bachira sikuru twatebetenga ikeke go chako manjito murgeria anye kubwate nchira yo morokiwa gwa kunyaraka wikira na sikuru eneki abuna tayoka igonga boigo nabo kunyaraka gototebya alyagendete kwenekiwa kurwa chinsemo au nabigo tumeki urwa kurwago use ujumbe yago asina baitio studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoerio unyari kugusangana itwe asomtanda ito Facebook YouTube na bigase namba ito studio wikase nsemo ya WhatsApp onye kubwate gento taito usangana itwe mambi yabono na bukunyara go kubeke simi yago iga twatemanga ensemeye nero kunyara go kubeke simi yago kwanyara ko gotokwanira in 30 seconds clip kyago na bukunyara go tekerengere kyago sunyara ko gotokwanigo kwanya abantu bage mambi yabono igonga ebene simi yagiriga naba igonyara ko gutumiraga video karaka yatoba tinsemo innocent yatoba tinsemo cyanyingani tinsemo chimbe igongara bukunyara ko gutubekirago
egento kirio taito kwana na into mambia bono boige urwaka rwa gusekerengero kyago kono manjito mulgira ndara kwani gatia bali basoira som tandaito mambia bono tandaito o Facebook na bigasi namba studio ndo cheli net chena tebanga following kurwa ekerenyo Charles Lwanga nere mwalimu Charles Lwanga nera goteba kuronyamira county Kenyerere basement area ale tuned in tebanga Monday edition well done Nyaore Sylvia Mora Lavi Kwambuka Jacqueline Kwambuka Rafael Misuko au tebanga together wikani amona botoko nyara patrumia mamanya tebanga amen ko trasiringana li morandia nabego krandeni sekyo mosorbuge sum nera tebanga good morning to you atebanga nere krandeni sekyo mosorbuge su corona kuru city salams club wikaga chuba sobo atebanga nwalime yomorobiro mpaka omoire buna butame nanda atebanga abaigana baroba soime yomorobiro jeria kirbo negatia bane wikana ndemba some atebanga aboigo ensoko ne yemo buna butambe tosoime yomorobiro tunyare to wesemia patromia momanyi ateba Diana na Innocent Bwakire be patromia momanyi atebanga aserietario monene hoyo momanyi na sporoe kuranyanchonori tiga bakwani aba basoime yomorobiro atebena kumochere musori wegesusu zeria kerbo na mashabiki on SPN Soko TV kurwa orongorwa gusi na Kenya engima hoyo no yominto patromio momanyi nabegondo chegaiga eno kumochere nera atebanga good morning watching live kurwa isebania boda atebanga kuganire stawa korana barubwigasi Customs Kenya na Customs Tanzania atebanga emambingia nabegota kweba ligeriae Helen Mora Mukeira atuari mambia enyororo asante sana no kumochere igo de safara nera oteben Soko Bwakire kegima kurwa ruiru goika bogesumi Marime yomorobira komoiro Lawrence kurwa semo chiama seno nera otebanga narime yomorobiro mbakomoiro agontebinga kwani John Kibati na boigo Innocent Onyango na bakwani nande baigura makwani ayo na begondo chibosire kurwa semo chanyantaro otebanere no alime yomorobiro mbaka omoiro igongo manchito mugere negatia bali bagende totuma ujumbe cyabo asomtanda ito Facebook boiga se namba ito ye studio Agotebinga nigere 07886663 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yomoire na bokunyara ko gusangana itwe imambia bono onyara ko gotebinga kerengero kyangere kekyo goseni nkyogendete kuyariganya siri tukuriya tokotebanga litukuriya rero etichirimo neri tukogana kuyariganya kwebeka ange kuditikulie gorogon kwa bwatemero bidi kunyara ko gwikira nditikulia rero twatebete mwako yo no ibogwe tumonye ko mwanafunzi okoendea se skuru na igenda itumenye ko mwiboli tema sana nando nyikora omokuri mero manonsi litukora ijuma to bwate litikulia liko kwa nga Labor Day tukateba nga twetome nabegaba koli emere mu bonsi betome kolende na bali bakolika bakoli emere tukateba nga nabarobanyale bagwetume ngambya bono twensi tuabokire tunyare togwetuma na kwenekia bunali tukeri tichirimo ko cyarire goikira na byana boygo tunyare togwikirania eganga yaito nga mwanchito mugira nabakogenda utumuru akara wose ujumbe yagasi na baiti studio yere 078 barakabere 6 marakatano na trinere namba yo moere na botebina litukuri agori achakire na boygo totebinga ekerengero kyagenkireke kyasumtanda ito Facebook WhatsApp no gotunyora boygo aigando che ase namba ito ya WhatsApp kirandeni satebeke onsurwesu no alime yomurobiro mpaka omwerio atebanga kurwa chinsemo chagachuba no ali nabego Barnabas nera otebe kurwa Doha Qatar no alime yomurobiro mpaka omwerio Andrew Matunda kurwa Nyamira town nera otebanga no alime yomurobiro mpaka omwerio nabego watching kurwa chinsemo cha Nairobi otebanga kwani abali mu bonspi bagredi isana isato Vincent Nyabuto nero tumiro rwako manchito Nigeria nabegondoche kurwa Mombasa otebanga abali mu bonsi bagredate achievers obakwaniri kurwa aboteba mwana yo kurwa nga Abednego Olina nero grade 8 achievers onyariga kumukwani mabyabo twatebanye kubwatu mwana sesikuri mabyabo boigona bokunyara kumukwani nayo no koromoro kyo twatebanga obekomokia asa masomo igando chipatromeo momanyi nera no kumochera otebanga patromeo momanyi pamoja otebanga pamoja bro nyasayo twanchire 20 twarolitko linde nabego mwana fogo oteba kurwa magenche musogwa no alime yomorobiro mpaka omwerio negatia bali bagendete usangana itwase mtandaito Facebook singa kibego manchito murigiri antaitingi yariganie nyari ngokoletera lingana lirabuli litukuri rero lirango chikolireta
ndaitinga onyare kugwa kesi miago onyare kogontebinga niki rigokwanira ningani ririto rirabu eritwanyara tugusanga twatebetenga goika tunyare tugusigita no mwanchito murigeria asegeta sengi itu ya Nsoko TV tunyare tugusigatana tororenga inga ito goika komwero mwanchito murigeria twatetenga ogwetuma na ndi goika tunyare tukunyorania nga goika tunyare tugwetuma korene mwanchito murigeria emambia bono na gotebinga sumtanda ito Facebook no to live boiga sensemerie kurokwanga YouTube onyare gukubike kerengero kyago bana baski basago teba kurwa Doha Katari goika Nsoko TV nwalime yo murobiri agotebanga Nsoko na ya moyo kadiana na Innocent pamoja neno kunyambane eno kumochere Rogers Nyariki Felicias Atandi Mose Felix Saloma Onyoni Hirani Musioma Flora Isoe na bayigoma mayao agotebanga mubuke bya nande mosoime yo murobiri tunyare tugusanga emambia bono tunyare boigoto konyora igatiari agendete kwene kiwenga mwanchito murigeria emambia bono naina bakogenda gutumurwa karaga sina maitu studio ndo chigaiga agotebanga nere Douglas Monyenche kurwa se chinsemo chaitibo agotebano walime yomorobiro agotebanga buakire hoyomokogoti kwani abantu bonsi b'Ensoko TV na boigo fans bonsi kurwa chinsemo chialia moni gesma na boige county ya Nyamira boigo ndoche hello good morning atebanero Jackies akokwani omwana enero regredi sana isato atebanga mukwani bya nande bwensi mote yaboro kibo bonsi banyare bakubeka omukigo mwanchito murigeria mabya bonayo nyukubwatu moro kya sikuru ene kyabona nuko yendero uri kumusegeta iri nyare gakubeka omukyasa masoma iginga boigo anosia sore togotebe mburane gendere tugoto by the way egento nebe teko bateyo mwanchito murigeria egero chinga kiechige mbregendere tugoto kura chinsemo egento nda kunyolinkeringa kabe safe anosia sore narorigati abantu bagotema weta chidara chagali okonyoranga chinsemo anchi wati chidara cha chire chimbe okonyoranga nakagogo kande oskwanyora ni mete bibere bibekeranire konyoranga umuntu natagitanya areka gutambuka abantu bande bamuganyete bakona gwaka chinko bitoga nyoake ruchingo byo mwanjito mugeria nando chikunyara gokonyoranga mangana tari kogenda bya naro chabantu babiri kurwase orogongo rwa Narok bagusiria magimabo ekero bachite gotema utambuke dara chagete konye ya sarikire igonga anosia solenga kiyembure nyinge no ina boro kwa kero bakoende skuru aibuno moiboria na kinga no mwana ogwikira se skuru bya nabo kunyara gokomoko bonyendara chage sarigete chinseme icho kwano mwanchito murigeria munyara mogokonya abantu bane nabo gonyara kokonya bugima bwa igonga anosia sore mambia bonande na kunyulinga chinga kichembure nyinge nae erende ano kumachera otebaga iganga Diana ngoganiria banafunzi bonspi aborkiwa bonspi babe komokia asama somabo nalibo mabura bya asama tukabo sio komenta abayiboli bonspi tigatwene kyabana ngogenda bali skuru asante sana ilu kumochere na nchina nyoli abayiboli nabatebinga emambia bono onye koro moiboli ene kibuno mwana urgo ochire skuru atu atebanga no nabagambi banyale bagweta sibinyoro mbaro kubana mbaro konyoranga itamu ya kabiri abeira komwa saba iboli banyale bakubera ne skuru onye kubwata bagenchira yoranyare go kubakonya nabaro banyale bakwira ne skuru tobo mungiti bakonya nabaro banyale bakwikira na skuru ndoche boigo bana baski basabata Diana no inde abantu bana bas ke basera otebanga abantu mbe sibia obukendo mboro onye mbrakero obukendo mboro abantu mbaba se wesibia mwanchito murigeria hoinere bana baske baso tumetigo sagu kwana on behalf yabagaka bonspina bamura lakini tadi on behalf yaba iseke na ndeli tukoli alera balende kagita kwana on behalf of all men basache bonspi ikiagara togo tebanga litukoli alero mwanchito murigeria etichika etichirimo ose tichirimo litukoli alero Monday elikoba men edition kongali tukoli alero abagaka bonspi mwatebiwe tumonyara ko esbie kyara bokendo boro inengana ya bana basi atebire koli no mwanjito murigeria ngo kunyolinga omurobere n'Ensoko bwakire tugenda tusange mambia bono astoko tebania twagwanjira nayo mwanjito murigeria kwanyara go kwena nekerengero kyago nekerengero kyao kyanyarage kwigwikana gaiga twanyara togosomurwa kurwagururi kunyara go kubika mambia bono elio twanyara tokumanya mwanjito murigeria nga emambia bono
neritiko togoteba nga ne mambia ya masesenia kero kwanyora nga wikire ritukeri ni okonyora nga aina maseseniande okonyara kogoswege tasengi tugen Soko TV wato kwanya kwa bekorwa karwa gororo ndo chiboigodi netiro no kurasemo yenda otebanga kurasi semo chiekerenyo babokire bya no bali bonsime yo morobiro mpaka omwerio boigondo Mwalimu Charles Rwanga akonyoria nga chisemo chilia chanyamira imbrani gasaine konyirira agotebanga nigie konyirira teri konyara kego twe nyinge kolene chinga kibine chiga nchina konyore Mwanchito Murigeria onyale gokwerenda naboigo innocent lero natebinga abasacha mbaba sugwesibye kiagara it's main edition tibaba sugwesibye mabia bono igongonye koromuga kono sia sore lingane rio nigoria nyara likobwatu kwa noyo minto Barnabas ne Barnabas kibaso nero tebirigo Mwanchito Murigeria kolende asense mo yete WhatsApp boigondo indoche aiga ndoche Lawrence korasi nsemo chiye chama sinera otebanga okwanirie abarigeria bonse ben Soko TV na boigo fans bonse ben Soko TV batwali mambia na da otebanga emambia yogo segetana na boigo yogo sasoka aboigo ndoche gaiga Paul korasi nsemo chiya cyanyantaro nera otebana ali me yo morobiro Peter korasi nsemo cha West Mugrango otebana ali me yo morobiro Soko bwakire mbaka omweiro naboigo Rogers kurasti nsemo chiria chanyantaro otebangano ali miyo morobiro mbaka omweiro kwanya abantu bali banyantaro watebingana abakwanire mambya abono nande nabanyuringa abanyari bakogende mirimo boigondo chigaiga Debra mura kurasti nsemo chiagesma nera gotebangano ali miyo morobiro mbaka omweiro Mukira Shaniz oino moteri tukurasorogo nguragusi nera gotebangano ali miyo morobiro Soko bwakire mbaka omweiro kuri Mwanchito Murigeria tutaraenda siringana lirabu tigana yo minto innocent unyanguli bagara gukwanya kurinde ingotakanara mutangane natebanga itongo mochochi itongo mochochi itongo nogaya Mwachumurigeria mambia bono una Diana gotebi nidoche kikoskilia soire nande mono asubwa mitokoro murubiri Soko bwa kirubusia sore to gotebi ngabo kamambia bono naliyo ebenetega Diana gendete be innocent senje konye kwa gendereire nande ko Soko ligasiringana lirabu gogo tiko so asiringana kwa kwani rio Murigeria tingi wetire ro kogoteba itongo mochochi na motebi nga itongo mochochi na nomono asetoko motebi nga lindeli tukulia lero na lieli ateba nga nande okubika igetenso tebe ikia chakire kujara kwa tokoligeli na nomono tunyara kwa tokogelosi sema bia bono ngonga kwa bokire naibia abokire bia embrango tuere ya ateyo sawa Nchasinaru embranja tona gotebiri tukulia lero Barnabas kibasonte binga tebya bagaka bonspirera se studio buno goikaiga ngati baba se wesibya Mwanchito Waroro rwakarwa Barnabas yatebanga litukulia lero main edition bagaka baba se wesibya kono Mwanchito Murigeria njina gotebinga no nyobu kendu bukali esibye litukulia lero kiagera guika tunyare togwikira ni mero birete tukoria lero anna kunyoringa somtanda ito YouTube no to live na Soko TV wika omwerio wega sense media WhatsApp na bokunyara ko gusangana itwe nago tebinga as 30 seconds toko kwa butamba sekta sengeito na bokunyara ko gukwana na itwe onyare ko gotebyanga na kikwabo kirembara byo gukwania nago tebinga simiago niyo ko yepeka asobonchirobo toko tebanga style obonjera bonchero bo Mwanchito Murigeria kwa kwana into 30 seconds watu tebye kerengero kyago cha sigita singi tugen Soko TV tonya togosika mutwe mbego kwa bikorwa karwago use ujumbe yago asenambe yetu ye studio ndo chemo gasene gusangana itwe mambia bono ndara soma nandiga tia bari basoire asomoro biryen Soko bwakire etunyare togosika mutwe Mwanchito Murigeria nabego kuyarigania siringana lirabu Kristoba tandi autebanga bwakire bya kuraborangi kinyambe with my wife Lydia Kirwo bana shira matiangi muranga mikae mama mongina na tata muranga pamoja ime yo morobirio Soko bwakire mbaka omweire atebanga mutwale litukoligia na ebo igotwale litukoligia krandeni seke omusorbe so ateba watching live corona kuru City Salams Club goika soboga chuba no alime yo morobirio mbaka omweire raliza kwenye wachira kegora kinero na krolire gaiga ateba watching live kura maji mazuri Kasarani oyonere Alex ogete ngiti non deime yegeta senie mambia bono nambeyemo Soko TV meyo morobirio omwansu kabisa Mwanchito Murigeria Soko bwakira otebanga ene yaitobuna butambe na deyaro ne yaitobuna butambe oigo
Patromeo mumanyi autebatiga amachieso amachini ryoga somobere Barnabas ratemo Barnabas kwa igure chiseme chidado akatari na chokonyora chibwate obukindu lakini litskolia rero ntugaiga goika abantu banyare bagwesiya Patromeo mumanyi otebiro tiga amachieso ogeto Daniel ndaragendera innocent the romance day okay kwa igure mwesi bya Barnabas niwe tatebe ine show off wesibiye kagiye kaminene show off godo kweorokia abasacha bebizira kiri Bartolomeo kanire wesibiye wesibine lyogo kingakiwanzo kaigwete gitoro gwe kunira ya makenduga tobeka ya murero korara buya sana lakini Bartolomeo mbiyatebire ikiagero maitu obetu esibiye kingakimne chiga akonyora nga kwararire lyoka lyoka otebire ne lyogo lyo mubiri Edwi Dana mache na bwate mjadaro ya Torwe seme ya mache bono ino santi ko swagagu ande July ngange nembrani ga saine gotu docha magana ka gusarika docho geto Daniel begate ba Diana bwakire ya kurwa Hilton Garden Inn kurwa chinsemo je Jomo Kenyatta International Airport by the way ngwana nalengerero egitiki ndege nchiko kwanya omugeni gete tumeto sengo nkobole tote yo moncho murigeria ninkitwaro rakari korukia nungu samaro seito watching live eno kuma kolinera te bakura Musaraba town were represented nere no kuma kori jeria kirbo following koro ngumbo mana baba Irene Kingdom gwika kanyemo mwakiaga village na bayiboli bayongeri na Mariana na bana babo Masidiga na Macdotak na bayigo mugako Ben bana baski basuna na te badiana naonde abantu ande na kanire ngambage ndra wesiye mbrane nyingi wachobuliri chia utukire berongebere na iko chireta ke berongebere maiga chinsa ikomenebere cha bano mambia timatia se Diana bachakira na Barnabas bakora cross resolution ngabantu mbesi bya semambia bono kulende Bartolomeo mbia mono sana asoko bugati aragoraga babaza gukana imaentenga Barnabas gukwana ale gukwara kera arure bafu egane Soko TV Omwancho mulire mwa Soko TV igeta sen Soko TV ibwatira senge njao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwansi korwa ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomogusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sura krobulimi obyoke enyore libaga lya bene kwegwa migelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe buneyengiya ngaja konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kulia nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kile chukuri ya Jumaine chinsa nibere cha muragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine. Asomurobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Murigeria sentunde ya kabere ni goto swa sensemo ya maya turakumanyinga tiali agendete kwene kiwa kura chinsemo akore ntoko chakabene ritkoria igoro ni go muraibensi ya Kenya Muske William Samuel Ruto haikerane tase county ya Murang'a asagendete gukwanira nabego kwegera imirobiri ya serikali asabetika gukwanira igori chinchira serikali yariganitwe chikwene kyabunangu chire gusira gisemi imense ya Kenya Mwajito Murigeria turanyore nkwana y'umuraibense. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. Haijafanyika siku ingine. Unajua siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi. Lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing. Na kwa hivyo na wauliza wale wote stakeholders ya mashule yetu tuweke masomo ya watoto wetu kipaumbele. Na tuhakikishe ya kwamba zile pesa zote tumetoa kama serikali zinatumika kwa njia ya sawa sawa. Na mimi nataka niwashukuru Board of Management of Schools wafanye kazi pamoja na walimu so that we can better serve the children of Kenya
wa kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya sawasawa. Kati hiyo tunabadilisha Kenya mzima. Ni mnanielewa? So that is how we are going to move the country forward. Na nawauliza viongozi wote, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hawa wananchi wanajua vile watatupanga, na kila mtu anapangwa na ile kazi amefanya. Kama hujafanya chochote, kazi yako ni makelele, kazi yako ni matusi, kazi yako ni siasa ya kugawanya watu. Hawa wananchi wako na akili, watapanga kila mtu na kazi yake. Iko ratili ya kupimia mtu ya matusi? Si kila mtu anapima na ile kazi amefanya? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake. Hawa wa kuongea maneno mingi, mimi nitakutana na hawa hapa mbele. Tawauliza maswali magumu, watashangaa. Sijui kama tunaelewana? Yes, hapa mbele tutaulizana maswali magumu sana. Hawa watu wanapiga makelele, sijui nini. Ati ile kazi kubwa wamefanya ni kunitafutia jina ati Kasongo. Ati ndio kazi kubwa wamefanya. Hiyo ni kukosa akili. Kutafutia mtu jina ati ni kazi. Si mtu atapimwa na ile barabara ametengeneza, ama shule amejenga, ama soko amejenga, ama affordable housing. Kuna mtu atapatiwa kazi kwa sababu ati amepata majina ya watu. Hao watu ni bure sana, wako chini sana, wako Njumuriri chetire 30 maega ichinsa 12 twakagenda bucio baraibari bakubwatesia serikali yomoske William Ruto aba rense kiumbekerie gurungahu Kenya kwanza nigo bayitelibaga nakororeka komochia murayi mukuru bwense Uhuru Kenyatta sikelibaga goteba nigagwe osonani na iguru y'uburayi bwense ya Kenya na namonasi bakale goteba nigakali kurwa enibo iyo kale kobage gutumika ase okorosia emekutano gosemesangerekano ao lipewa nafasi wafanye kazi yao wakashindwa. Wakati wameona Mheshimiwa William Samoei Ruto anachapa kazi, wameanza kulialia, wameanza kubweka. Mimi nakuambia wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe ulikuwa na kitu inaitwa Big Four agenda, mnaikumbuka? Wakati ya mambo ya food security, wewe ulikuwa unachukua pesa, unapea watu wanashaga unga, ati wapunguze bei, wanakula pesa, bei ya unga ikaenda juu, karibu Wakenya wakufe na njaa. Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuja, amesema peani pesa kwa wakora, yeye anapewa wakulima pesa, mbolea imetoka 7,000 imefika shilingi 2,200 na mahindi, tuko na chakula ya kutosha. Wewe ulishindwa, kaa kando uonyeshwe vile kazi inafanywa. Sifuna, Orengo na Osotsi wale ni wafanyikazi. Wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wa kuchunga ng'ombe, mwisho wa mwezi ndani ya hiyo mshahara kuna Sifuna, Osotsi na Orengo. Lakini ODM original, ODM ya baba, ODM ya maendeleo, ODM ya Busia, ndio hii iko na kina Rafael Wanjala, ndio hii iko na Emmanuel Wangwe, ndio hii iko na Oparanya, ndio hii iko na viongozi wote wenu hapa Busia, ndio hii iko na gavana wetu Otuoma hako hapo ndani ya hiyo ODM. Si ODM mnaijua? Jana nimemsikia huyu mungwana anaitwa Uhuru Kenyatta. Unajua Uhuru Kenyatta akiongea anajidai kwamba yeye ni malaika, na sisi tulimuona kwa miaka yake 5. Jana alisema eti wale watu wana support William Ruto eti sijui wameongozwa na matumbo yao. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe kwanza ni product ya tumbo, kwa sababu baba yako Jomo Kenyatta alinyakua mashamba yote Kenya nzima. Kabla hujatuambia mambo ya tumbo, regesha mashamba ya Wakenya ambayo babako alinyakua. Tugusika mutwe muraigwe kiama gia DCP Rigathi Gachagua boigoniga mwegereire Muske Uhuru Kenyatta satebire buna wetira chinkwana chiae ninchire mumna nagende tukubika maiso emirimo ya serikali satebire boigo koma mochese serikali na goteba buna trekerani ya bananchi amagendero maiga ye myaka 3 service niga ya kwane tayari tukurigarekera gusanga nabamenyi bechisemo cha naro kumajito murigera turatigire nkwana ya Rigathi Gachagua. Sisi nataka tukwambie Kasongo,
Wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tuelewe na wewe. Mimi natangaza hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama. Alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi, watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza goons ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakuambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hapana walika yako. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alifanya kazi inaonekana. Rais Uhuru Kenyatta heshimiwa asiheshimiwe. Rais Uhuru Kenyatta heshimiwa asiheshimiwe. Na mimi nimemuomba Rais Uhuru Kenyatta, my brother Uhuru Kenyatta, hapana uziwe uoga. Hapana nunua uoga. Uko na haki ya kikatiba kuongea mambo ya Kenya. Uko na haki ya kikatiba kuungana na Gigi tutavuta serikali pamoja. Rais Uhuru Kenyatta uko na haki ya kusema vile Kenya inatakiwa kukaa. Rais Uhuru Kenyatta uko na haki ya kunipigia kura. Mimi Gigi na jeshi yangu tunatosha kulinda Rais Uhuru Kenyatta asitishwe, asibabaishwe. Harambee! Harambee! Mimi naaibika kuna mtu anaitwa Wetangula. Ameharibu bunge la kitaifa. Anataka atikusomea Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Wetangula umefanya bunge kuwa organ ya UDA. Wewe mwenyewe tabia yako ni kama youth winger wa UDA. Bunge la kitaifa ndio inapitisha maneno ya kuumiza wa Kenya. Bunge la kitaifa imekuwa bunge ambayo haipewi heshima na mtu yeyote. Kabla uongeleshe Rais Uhuru Kenyatta kwenda atekeleza mambo ya bunge la kitaifa. Usio muwaziri we wizara y'ekikosori muske Salim Mvurya litukuligora na kurwa kali na baraibande kurwa sorogongorwa county cia Mombasa Kilifi na boigo chirichinde chira sorogongorwa nigo baetoko boke serikali muske Dr. William Ruto asikeli bateba nigo aseli tanga nibono kegima enseme yo each county chire asorongorwa kwani chenyo magendo kwetira ase serikali tunapata waimbaji hao Mheshimiwa Rais ametuunganisha kwa serikali ya mapana na marefu. Kwa hivyo sisi tumekubaliana kuanzia hapa Vanga mpaka Kiunga na sehemu yote mpaka Taita Taveta, viongozi sisi wote tuhakikishe Mheshimiwa William Samoei Ruto amepata kura nyingi hapa mkoa wa Pwani. Na kwa sababu Kwale inaongozwa na gavana wa serikali, kati ya zile facility 10 ambazo zitabenefit county 9, moja nikaambiwa itapatiwa gavana Fatuma Achani. Mwachito mligeni hapa igomo waziri wa magara ichiza Chesko Musalia Mudavadi nigatebire bunensi ya Kenya nichikubwatana nensi ya Japan yensi ya Japan kwenekea buna guchire wikirania obokorerwa ya satebire nenchira ya moyo kwenekea bunensi ya Kenya kero ya bwatiranire na kubekese yo kubwatira nensi ya Japan nechikorenta magendo imensi ya Kenya na bego Kenya ebirengo bya uchumi. Excellency Honorable Motegi Toshimitsu, Minister of Foreign Affairs, Japan, distinguished guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, I welcome you and your delegation to Kenya. I am pleased to note that Kenya and Japan enjoy warm and cordial relations founded on genuine mutual respect and long-standing friendship spanning more than 6 decades. We have maintained regular high-level exchanges on bilateral and multilateral matters of mutual interest. Your official visit to Kenya reaffirms our shared commitment
further strengthening these ties through sustained engagement and cooperation. I also take this opportunity to congratulate Japan on the historic election of the first female Prime Minister, Her Excellency Sanae Takaichi, by an overwhelming parliamentary majority. This is my fourth visit to Kenya, and each time I visit, I am captivated by its beautiful nature and vibrant urban landscapes. I am aware that on the occasion of TCAD 9 in Yokohama last year, Prime Cabinet Secretary Mudavadi accompanied President Ruto to Japan, and I am delighted that exchanges between Japan and Kenya have been continuing. And I would also like to take this opportunity to express our appreciation for the congratulatory message that you sent us on when the Takaichi administration scored a big victory in the general election. Urigeli hoikira gutukira mweli Diana bwa uguchuta maya semambia bono doche chia butukira chiteke merongene maiga yechinsa 12 kara bono tutagete turarara bantu baitu gose babukire kurwa se binyoro batatebi nganga kichibara ngwete kajiro manyete mbule tuete jinsemo au chinyinge sana Nairobi gwaroche watebanga se kwarukurwa kareni nwimete buna mosimegete menge mbura ya tuoro bono mambi natebanja nyirira yanyirira kebati igarwa chinsemo chia muthaiga gagotebanga rero gatiga gucha ni Mercedes Benz ucha ni kiragite town kiragita abarire gero kwanire kiragita na igwito momro yomo kurwa chinsemo chia umuchi Nairobi lakini asa yunko inyorande mbura ya twete mbure nyingi epikipiki yae kamba gosombwa atebete ngiyenta tagite no bwato buoka aigo mu Nairobi bantu mbale bagotambukira obwato chinsemo chinde kero kurigereria asemambia bon tariki ntokegani actually abantu ngonyora barenga ngikeli bakonyara kwa bagokora asemambia bande gweyarigani bare liburu gatima teguse gusibono na lyo ligenderete ngikegenderete wa no begete bituma andego liburu galire osine samura ando bale batamanye dinga sai ne liburu galire andre boni gagusumeka ngo yande ne liburu galire andre ichaye abantu kuna katara bale gosera ichaye roni gasinde to kotorwa no kero na rute nkana tikete abayiboli bako nakoye tokate bako nakoye sura bako nakoye chutere igoro igore ndo mwanchumuligilia semambia bona huna twa kwane na ego chagabu ne mono togo tevinga chinga kina chechi chetriste kemerongene ne yemo maiga ichinsa 12 kera to gotevinga ealigani buwango sana wayerere ogenda seke barua na ne mono elionyara ko bagukwaga chali tukulia oli dia rero no matikilio chikoba go karambali bategwetyo mubere bia na barabutogo basabiranga nyasaba konye semambia bona go konye kera lendo guchikoba ko kubike mirubeliende mudinaro kogenda nyagitari andali yachikoro munyagitari matebu na Kenyatta gaiga abantu bale bayire amatuko bakogenda bachikoro munyagitari e clinic bono okonyora ngumuntu gagendete kuna kuyaliga ni bamura ngakirere chakoba agirero ge chakoba igolende asemambia bono nabagoto tebia soberete na baite studio kora gamba na intu asemambia gabono twakwere libagora kwana na intu asini ni gere 0788 666663 nabagoto tebia sole bara romanyete igorona gambite na omusulwigesu chinsa iganga twali kwane tenere semambia gantebia nga innocent umanyete na kuruga iga intubono gotogendete kororanga inga kibi kogenda mugondo gakibintu bigokorekana timati gosengwa kwana nera bono mambina ago konyokoligiri itukondiri totari koligani taraja sole abai tukondiri tokoligani okay ayuri nande banyole to bubware ngobone na sana asenali ngego bali gwakelio gisana lameki mari by bluetooth kurwa chisemo cha marani bo chinto koroche iga asombrobili enego yobokima ntokoroche watching live kurinyamira asogotebanga nolese umurobili nabo igo moncho muligereri Margaret Arasa goteba good morning in Soko TV mbiyamono Beatrice Kiyondi ekege sare kurwa chisemo cha Suneka City no agoteba Arasa umurobili mate Suneka nero egegendete gukina sana katesi yebara nyogotete ko kwanera Suneka apotiri nyabeto ntogenda tona kubwate abali kibaito mbagenda ko nakubuligereria kuri ndege ntodare oteba mbabwate dual ipari bune chichigo chiri Nairobi segusina ubabwate
bantu nganda bari bakirwe chibicha nagotebie kera bakogenda guchiaria skimu na ndegera bakwenda gusias bakwenda bakirwe bicha na kati state wall oyakurunga kurwa ekirangi enyo west agoteba Nyamira no are sumurubulia kurunga Franco Javet tigango ndara run after kibagenda ndio chira na era tatabinga kiabokire soko bwakire buya ngagi ya tolenga yori bono mambi Dio mambi yere makolingo etekale abantu neliburuga gosengi bakora bono yo neliburuga tole liyakabire nagotole chae mono okay asante sana mbia mono sana soko sasa murubelie sema mbia asante sana ero soko bwakire ningoto kwa nere sema mbia bono Jared Barongo nga yoberete bono ige pipeline mbiyere igore pipeline stage mpya ukaba pipeline stage rogorogo so ogosokera ku Transami araya Taji Monsav Amazon okay pia mbona sana asante sana okay thank you so much okay oyo Faisa soko bwakire oya gorkunga Ralizaril Kasarani nsoko bwakire ngage gwabogire Kasarani mbere maji mazuri gosekeroka Kasarani maji mazuri erange na keroka ya sababu siwa minto babita dikuneni riegire Nairobi dikuneni ruri no riri Nairobi kwanza no bako yare mabande Kasarani ya yewo no ngakibwakire bwakire buya wiki season yego chamuli chiko kanyamepira menge monyore libaga lyo waka Manchester United ikiburi neke nene ide timu yanje sana soko bwakire Kerandi Dennis ngage gwabogire nabogire buya Diana no aratigara ukwani bwakire bwakire buya akikwabuka mbogete biapi anya sai no muyo twanjira twaruri tukulia rero bona nimetigire saba bisomete ababisa baite bakonya kuburinga umungwano uyu ngayakare umete tubugata ababisa bange sana baseno ngimogo buna ne timu ere top of the table Diana nari kukwana nera gaki enje ne abo linga ngimogo buna nabo abarabu ngimogo buna nabarabu inumule na sato na baro bali of the table libero agina guruere uya twabokira ne tuete na bera kerete ebituma biri byo byasime kwa na university bana bigo yasime ego bisimeka bituma kibe alia na Nakuru West bya kwerende bya technology bya beire bado biraba niliguburuka bale no kuburuka bado abana abira matukuntanya kutira kuchialia lakini ngaitenga bado asante sana ikiombe amaene bana nago kutaba diriri goro igoro na go the warning ngagotebinga tebi abantu ba Liverpool naba bisa baito basano aba mapema walisaba mapema chuna ndinga kinjiro bago chikuruga okay pia barazali amaena ngwaruchi twa ekitwa korete Manchester United dire namba isa turakini urabwe nereko ile ligi pia mwana sana Diana aya uyo ndetugo ya jara aya gira Dennis kwa ndenga abantu bali ke mapema baragira watching live kurwaga igabo basi boigesa agoteba no arasumuru bilia kurukunga Benjamin omwana Thomas sebe emambia bono tigatura iboyo nerengi agotote soko bwakire mawa wambiyere ngaki amakolingo etekale okay okay okay
mbuya bale tikanara kuboliri boli ali molende senjo kwaruma wawa nimbugate interest sana na mawawa aga shopping center akuchiduka irenga kabugate mawawe shopping center chiduka irenge bugate je dande 200 nyumba yo kurara neto ko ro monta garage okay kebatio go John tabinga mawawa net town na anchirani nyachire 200 kwa igule lakini ngikwabo ni liba kaji nyumba cyo boraro ngano kebatia gonte mate town lazima tu ali nyumba cyo boraro etuale tuarasa abantu bakora ubunchureria njira nere kebatia guchukwa na mawawe ywa ndo dara ko monyora bagote ba charity begins at home okay ikini kigwabe kaburonge igire gwabe kaburonge ngaje agiuga gire wakire uyani ko to kwa der Bukiambuli mbiyere ndebu yapi mbiya sai no miya ngoli oro cho tarasoka ku mugondo lero tarabata ai wasokire ora tigambuli wali takai gora ayo chiko ligeria bali obegete mugondo bakolire mbirebo hello osaja tali kogenda mugondo gacho soka chinsa bantu bakairiru bukombe mugondo bagoika mugondo nande bagoikora basacha mbale bakabuguliri bukombe mungina kubugulinga tiga tutanga niyo bukombe bwaiso gobna wononye no yondate banga arakini yondate oyongo genda ari bagugulirwa machi nande bagwisi onyo bukombe bali goikirana kwesi biya yantu ateba ngwesi bali tiga magana imubugate Benjamin omwana Thomas ningoroche gwateba nga tukwanie gore na Damaklin kwamboka pamoja na watoi oyo mogurunga Lewis Hanson na Gichana na Giana my dad Kambagana boy gonya buto mam Paris Angojiji Auntie Ruth na Brohemstone na Moses na Onyancha my sister Karo na watakia siku njema naitwa kwa Nirima Mbingia na alega igurunga Duncan Mugita agoteba kutoka Nairobi wakiribuya sana Nairobi semukie yole Mugita bono mambira bogototebia igotwara aligeriri bali barorondo cyo cyabutokirita ke 50 ne ya moma iga ichinsa 12 togendete gosiga nese mambia bono totebia soberete na nemono tutete kura manyanga ky'abantu baitu babukire namba ito studio gere 0788666663 elioto tebia sole se mambia ya bono ekerogo ke yelio giri ya TV utaraso kota tebinga kyoro chebinto bire gabu ase mambia ya bono abana bachire jiskuru nga kyoro che gose bado bitoki mbiratoka nabo twakira esimi iliyoto tebia sole chitaike chitigale tumungwana ulutwale tukwana na ereko rubukiambuli in fact twa iga kolegento gekoro kwa credit kya mwerera kwanya taraika gonte iburonge onyaga gotaka nabona ndako ngakira guchantebi fanto ikabagende mugonda bari ndi tukulia rero na intitendo rero bokoro yose Go? Gosengo ikira ni ure mero ya gumna rero gwateba. No ndaye mero. Na ko kwanira igoro ya so kibati. So kibati. Ya so. Wa de kibati se njira ndare buna mugesangio de. Sometimes na wongora abuli ma to mungwana wongora mubuli nde na ndo mate ga guchaka gwatebiga seito. Ubuli mubugachire kibesegete tindati ko kwanegera bachikomenta baike. Nande seito gabe town. Na kubuliga kiba bitu kibati boro akiwarura tabasa ni town yale nchebuna nkoruga iga Nairobi kongo so town yende talingo so Kenyoro imi ona chasi nyungu mungwano lakini na ene kali unga jituka ni jimibere na ana tabi unga no nyene chuboraro nchiro buna bono mambyo ikama wana bakonyore nkoko ya yire mateme chinire oraende oikebono mambyo chikuligibo kimaboko bole lakini bosongo buno waso abono igachio details nyamira no ire gatia buko enda onyama wa maite nyamira go yonsi nyamira na ayo tete chanso ko ikonyo lendagira
Chinsemo chonsi. Okay. No ene nyombe chiwa kero konyaranga kwa nyuri rwase. Mhm. Nabo kwenda. Igonya mire ngimo maite asa mota ko ba develop dia sanda tigare. Stadium wege badiora dade yono nigo kwagaja ase kuru kubagwa baite. Ke badira bade igaro bacheke sare. Ke durade. Ata international bana. International stadium. Alieta ko bega international dia zarusi. Bwacho muligeli go fura togende ko kwa December mbiyeli ogirito liyo gikira se nyumba yago. Tete go segeta boka elio onyara ko bagoso asemiro bili yawe akira litu kumbare batanga ne bachiri mugondo nabogo totebia soberete mungwano yo mawawa oiranira gotete sifa ya mawawa soga bwagire nande ngagi gwabogire Oh, igo chikorofa. Mbia mwana sada, asante sana. Bawawa. Aba China no vale? No manya te John ke bati? No manya te ke bati? Oh, okay. Da te vaga ke bati ne ro ke te ko te. Okay. Asante sana. Bia bana sana. Tikadara agenda jinsi mechi ya Bukiambo liye sema bia bana soko bwakire. Kaya ndura agora nali kwa tuwa chakire gukwa na ngango ke ndori mugondo chikora ka kiba kali mirimo. Na wana manyana gatenga oirane. Kirenda tebia. Bia tole. Tuataka kora manya ngakia bantu baitu babukire sema bia bono. Bantu babukire nande kora ngayara kende bia. Tigera kera. Bera kagasonga kabari. Mechiboni gachingo chire liko mate ne chimbese. Chimbese pa cyane chimbese. Ira bantu babukire bimwana. Nari bia. Okimuriro yema. Ninye manyete. Na yiyo manyete asukiyambo. Koyeigwa. Nye manyete so koyeigu kayeberete. Noro kina mira kaunti. Otumuka tukuruka nyamaya. Nyamaya ni ndoche Nyamaya kwa ikiro. Na ikiroro. Nyamaya ibona mukiyambo lyo ngumaita masosa. Masosa risa iwan ira nyanza ndio imukiyambo lyo. Oh, gitari no iranga. Gitari ero mawacho na yare. Okay. Surrounding. Abantu bese mengi bakorekana na mono ichaye bagotora bose nelina gubago chaba ire chiro. Manta na masoke babegete. Naga chai no mo rete kuri bigwa chai buyo yambona barko na improve. Gane chibano. Asante sana. Saa yuono na nyanchiri nije nyatale. Uyamono tutale lingo Diana tura mora Diana go chichare wono. Diana. Ocho moche muligiri tugeli mache ko sasima ga bwa kole misa kurworo. Egule. Ukiambo linoga ne irioro. Abantini maite nyamayana sayunta maite nyamayaro na chi. Aligani. Andara igukuru muhoro ningi gego tebekana kero ese mambia bono. Zoko bwakire. Bwakire we. Ningo do kwa nere ese mambia bono. Moroni mbiyere. No murasa maganalia mabera ko yuma te gold nere ko yiwa ngabo. Elinga yebere. Amabera ko yiwa endemo ya murete ya. No. Amabera ko yiwa endemo ya buruya. Buru yale. Abune ngikero echa mesie ne Aero. Aero mago ya karo jago kutiro pa na kirito. Korigo eta za por kuna wa. Bona wa bona go eta ga kutire no ne re kimoro. Esa kugito ne bantu baito na bange barabo.
Abantu baitu na bange barabo. Sana tuko tunaona. Okay. Abantu na bange. Asante sana. Abange. Nalibiya. One ya sanale ko batebiye ke mona ikumokobori amangano hotel. Akia se bona mejandere mo Nyamira. Nyamira bona no iyo hotel. Ala sokonyora. Seito ni gari ya la mumbu alia. Ni fakina ile kaunti ya na seito za kole gari kirongo ile tuko chingala lakini kwa ni kwa hotel hiyo maete Nyamira tabona. Ya so montara arare. Enda mawawo. Asante sana bia barasa. Boro tiga boro muna baigule boro mambiga muntu dete ko invest Nyamira agenda beke nibo ya yoro. Okay, asante sana. Okay, biyabora sana. Chiabuto kirita ikemerongo 5 na kianda maigachi se 12 entageta togendo mutima ko Diana. Twara igure binyoronga kibire rero. Namaene. Ayigwara igure no gusaba. Turagunduire. Bintu mbire entagete ko kora ndaramanya. Gocha kwanda bukiambuli nguru bukiambuli ngiande magwawa. Obyo tari kwenda ibieka. Ayebukia mboli batebiro choire misoro cha ikire chinse ya moya bona mambyo mwanchu muligiri tokwa n'umuti mukotokoira na toso sensible chigazeti. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena ishiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya kasta ngachaka ngodifer po ngoira sago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirari tukure Jumatano chinsebiri chabutuko imeya Nsoko TV uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat.
amaroire nigagendrete gotosemwana boire bukia tari yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi obutindino bosombasi amate ninki kere tokole asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wana yakireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburyo gukora chingatale ichobutindo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi asema mbia bono chetri chiteka isano baigana Nensoko TV murubili Nensoko bwakire sachinde nalyo wasoire bono igona kubulinga nga yaiga odaga tabiria sema mbia bono nigotogo kwa na kurwaga iga segeta sena mbeyamo Nensoko TV Diana tata kwa sasa mu gazeti ntagete urachaka gototebi gazeti kibwato soko boko manjito murigiria soko boko kwa nigo mbate gazeti yokoro kwa nga The Daily Nation gazeti ya nenereje loro chebichane yo mraibense ya Kenya na baigo tubatomo director teneta mangana yo bunengi koligeria nga keserikali okole mirimo yaye haiganigo bagokwanira igori echinyomba cha magolense na bayigemere muri muraibense agotebanga abasae benyorire mirimo gwetira sobwa gachugo echinyomba cha magolense nichiko tebyanga ninki bagokwanira na bayigo bunengi bari bwakoliru ninki bagokwanira manchito mugira noro mugano munene manchu murigirie ebuna kwegure Diana watebinga inoro mugano ro monne asensemi ye gazeti ya The Daily Nation nchaso kubagokwane gombwate gazeti ya The Standard na anemona soro chese bicho yobe kirororo no yokurukwa omoske Uhuru Kenyatta ese kirenga kilia bekiroro bagoteba nga bono nigo bali bakumubwatesia omoske Dr. William Ruto bakubwatesia burayi bae batebire Mr. Uhuru Kenyatta uyu kabiri murayi umukuru w'ensi ya Kenya nero kwamba kororekana gosea korete misangirikano na ndamono kurwa enibo yaye iyo gendete kororekana facilitate goseko genderia imirobelia bali bakwamiriria serikali y'umuske William Ruto nichiko gotebi bateba nga nere bogiban nere bono okaba buna nero wakuchingundi bono gukwanirwa iga mono mwancho murigeli ntete toraligerelia se gazeti echubuna na gotebya kelikeroro ilitonyara kwa batogochaka bagoteba se gazeti ya The Standard bagoteba Ruto's Bogman oyiba gukwanira no moske Uhuru Kenyatta asbagoteba bono iga bali bakoba na omurayi bwense buna omurayi y'umukoro Uhuru Kenyatta niga kwamba kororekana kogendera kororekana gosankorwa enibo yaye yubagoteba sibirengera byabo bagoteba nga neregendete kogendera siasa yo amiryo burayi bumuske Dr. William Ruto nichiko banko gotebya gazeti ya The Daily Nation go kwanerere igoro ya bono yarorekaniro botutukanu igoro yemeremo gosama baga yemeremo ali arosetigwe ase chinyumba cyo kwa gachuchi amagoli ainse aigangote abalenga elishirike elimo liriko ligere yemeremo yaberege korosigwa asense ya Kenya na nemono ligoteba nga ligo bwate chinamba chingao
na ekiombe kia Kenya National Bureau of Statistics na gekarwe enambe ngao na kiliba batebanga ekwamba karolekana bateneri bobora ibwe serikali yense niko bakarwete omubaro bw'abantu ngabanyole emirimo nigore igoro kurende kinamba kitali kwanchana mwancho murigelia se gazeti ya The People Daily ngo kwanerenga igoro yekigambere kenene keligie korukunga Supreme Court kianyara kwa bagego konya chiskuru chia JSS se etamwe yende maiga mwancho murigeli yokurwe nachi yarolekana ntego tebanga bali kire konda bagenda gukora imirimo ikigambiro kelike igoro gikuruko High Court konya nigo giatebire ngabali mubalikire asomurubiriyo yunigo balikire mamincha elichiko na igo nigo bagwente kwa bakuruswa kurinde enachi yu yekigambiro kia kigoro ekigambire kenene pontali kigoro kigambire kenene giense ya Kenya nigo bono mwancho murigeli kianyara kwa bageko bolia chiskuru echo na mono asibanyara agotebanga abalimu abo bagenda koba bagokonya kurwa okorokia kwabo gochia asaborokiwa asichiskuru echo egazeti ya Taifa Leo nigebegete bichayo muraibwe nsegaiga Dr. William Ruto na ndesibagara gotebanga mulima na uachia Mungu bono asiekeire nigo natigeire egetuno kia Mount Kenya gochia somonene inkiekora mwancho murigeli akabaga okwana igo kiliba tebanga numubaro bwichi namba nabo igo aliagendrete litukuligoro ntwaroche amangana mange Diana nachiko tebinga kirungu kangata arale tingangu chiale kabaga kwerusia kurwa sekiama kia UDA ikine kiama achole tunakero kibuno mugavana bwesemo ya Muranga gose county ya Muranga nabo nera karalitari chikabaga koba agochikurwa nere kirugu kiae wetera asekiame kyo mangana mangale ngeyo kurutira na chinsase na nemono asibono muraibwe nsago tebange nseme yenche na yetigeiro monene akore gasi yaye Diana kona kwe gumonto batenga na gotigeiro monene akore mirimo yaye nande andake na nchi na rate video monto jabo na gotigire nyasaye tato chake kurwa se gazeti ya otumaiko batoko genda busi Wanjito muriango sabo kwabira ase gazeti ya The Daily Nation ye page ntangani nigere ukwanira igoro ya mangana yubwaga chibichi nyumba chia magulense togotebanga nacho affordable housing yiga ni wabago kwanira igoro yenkwana yo muraibense use wetera so muraibense abetika gotebanga abasaya bange nabiga bantabange mensi ya Kenya benyolire mirimo na kubwatikana nenkwana yo muraibense nigatebetenga omwako 2025 abantu wetania chimibere 50 chiribu chimibere 50 250,000 benyolete mirimo mutinyo June nabayigo July umwaka oyo 320,000 August 2025 bakaba 320,000 nabayigo November 2025 428,000 abuna banya tukonyolere mirimo according kose wetera senkwana yo muraibense nabayigo ndo chigega omo uninge yomo okorokwanga George Obudo joko tenira mangana Kenya Kenya National Bureau of Statistics omwanchito mulgeria ngagotebanga abantu bonsi banyarte kwenyolire mirimo so mwaka guchakira so mwaka 2023 ekero obwagachi bw'ikinyoma cya magulinse bwa chagete nigo balinge 77,000 nabayiga aigandoche Charles Hinga oyore principal secretary ya mangana yobwagachi bw'ikinyombe ejo nera nigagoteba gwitani abantu 640,000 banyarti bakwenyolera emirimo eyo nomuganura sipeji ya kane asengo chigote byasobwagare buniga city yagoteba manchito mulgera aigamba begeto mubaro w'abantu banyarti bagoikirani emirimo eyo nabiga abantu balinge kubwatuka obokonyi bagotebanga abanichi plumber bali gukora amanganari yobwagachi bali boigo chifundi chi architecture chi engineers chi carpenter masons kero muntu ri bakora mwanjito mulgera mbaka transporters bali ko ene kyabuna ngo tumungo ko ene kibali ibintu birya byari gukora ubwagachi bagote basensemo ya affordable housing abantu banyolte mirimo nigo balinge 379,174 institutional housing yo mwanjito mulgera balinge 52,740 amangana yichiro bali kwagachira barabu balinge 32,825 abubono mu barobo gocha 464,759 bonsi bari gukora ubwagachi bwabo eyo nkwene kya nabali bari gukora ubunengi Kenya Bureau of Standards manjito mulgera nabo bago kwanera igoro yo mu baroria bw'abantu bali banyate bako abalinge gukora ubwagachi bwabo sawa sawa Bureau manjito mulgera sawa
nabo igondo chiga igase gazeti yo Manjito Murigeria nigo bagukwanire miaka yonse kuro bwagachibwa nyarite bogo chakigwa aigamba begito mubaro gochakiro mwaka 2025 wiko mwaka 2026 bagotebanga wetera somora ibense ya Kenya nigagoteba abantu banyorite emirimo yabo nigo bali 728,400 ya so mwaka oeta 2025 nabo igabantu bo mwaka oyo nabarobo bakaba bakomento mu barobo asa abantu bali banyorire emirimo yabo ine nkwana yo muri ibense ya Kenya kuri ndaigo Manjito Murigeria egazeti yingisoko yeteba subu agari innocent nige bwato mu baro bw'abantu banyorite emirimo gochakira mwaka 2023 actually 2021 2022 2023 2024 na 2025 abantu bali banyorite emirimo once people bali gukora transportation babegete chifiga gabu uratotebi chiri chitali gwanchana chifiga cha 2021 togote bwantu bwate public sector na bayiga private sector. Okay. Tokomanyigwa aiga employment bura yari gokoru na bayiga buneke ombekeria kyo bunengi yatebire bagotebanga aso mwaka 2021 nigo yarenge 642,500 according no muraibensi ya Kenya lakini kyomekeria bagotebanga nigo barenge 226,500 nabaiga so mwaka 2022 yarenge 651,400 lakini yarenge 231,700 693,300 so mwaka 2023 lakini bagoteba egere 236,000 nabaiga 692,600 lakini ekyombekeria tebe bale 233,300 nabigo mwaka 2025 omwaka wetu muraibensi agateba nigo barenge 728,400 au barenge 238,300 ino mubaro okonyoranga ere times 3 ose ere double kwanyoranga nchi chinambe chinchiriyo chichiancha chianchana ikinege ntuma yetese mambi yabono Diana keroro chikego chase egazeti nigento ko orokia serikali buna bagotebe inflated ekoru chinamba chitaiyo bagoteba boigo egoteba chinamba chitaikiraniti ege muchando chitega innocent abantu bari kwagacha chinyomba chicyamagurense abantu bari kwagacha chipara abantu bari kwagacha chichiro abantu bari kwagacha baka institution chiri cyabisi chiri kiganiri cyabakori emirimo bonsi boni babekiraniti gwamo bona bagotebanga omubaro bw'abantu balia bari gukora mangana affordable housing sibenyorete emirimo nigorense sana na ekero muraibensa kubikirani yabo nabo mubaro gochiko chomone no oyotari bone nambe yotaikiraneti. Okay. Wanchu Murigeria geretenga mbachiko baba ko irene lina gotebanga ningi kilikero Diana gotebirigoro yechi namba bwasomere gazeti ya The Daily Nation na mwanasa ko baba ko Murigeria nga kyombekeli kurukukia abali batenete ukolikigwa kwemiremo na mono bali bakoligeria imirimo ya rosigo gwetera asobwaga chibuna babwate chinamba chiabo ikyombegia Kenya National Bureau of Statistics ikikiabage kurwa orobotirwa abona gotebanga economy yense ya Kenya no nyana botere ikiranese abarayibande bayetigerete serikali yumuske Dr. William Ruto igenda yakolire nkilinga yarosiria mabaga mangi yega spono amabaga yo nigo narabikire asama iso agotebanga chinambe icho nchiri kwa bachikororekana chigwanchana na yare asigazeti ya The Daily Nation ya wasogwe somera asenchira ibikira Diana nagotebiri chinambe icho kera chikororekana nabo kwandurigire liyorole difference sere nabo igo chikoba chinsebire to chikoba tugutwara babo nyanusigaiga na Amos batatebinga ngakibaro baroche igoro yokorosi kwa mbwa yiga tugende bosyo asigazeti ya The Standard ngo kwanere bateba Ruto's Bogman bagoteberaga igo Mwanchu Murigeria no murayi umukoro bwense Uhuru Kenyatta abarayi bali bako bwatanirwa gose bali essensemo y'umurayi bwense boniga William Ruto nigo barorekanire bono kogenda nako tumeka elieta y'umurayi y'umukoro Uhuru Kenyatta eliko nyarakaba bakogendera libobe nagokora siasa yabo asibakare ko babatebanga chi umubaro bwabali bagwa kachikura kurwa asigetunwa kya Mount Kenya nigo Mwanchu Murigeria gotebekana nga noro kunyarakaba gugusuguma asobura ibwense boko babo kuligerirwe siboko genda guchia kurenda bono bali bakoba assensemo y'umurayi bwense nigo bono baonchukire na bono iga korokia okogechigukwabo nabo igo kili bagotebanga no gotagokiwa no murayi yo
bono urweta bisi umuske Uhuru Kenyatta na sikili bagatebanga sobwango iganigo kyarorekanire asibagatebanga Uhuru Kenyatta nigo akareko bakakorwa enchira yokurwa enibo yaye na namono asikili bagatebanga nigagendrete ko bagakorekana talikoa okoboke serikali umuske William Ruto asikili bagatebanga bono igani gaonchoirwe na kobabuna oli bagotebe konu yogwakwa gekogera nigo bagagatebanga nigo bonse babikira maiso nagateba nigo bono ekwamba kororekane chiseme chibire chigendete ko bachikurigere linganga kichikonyara ko bachikwenda bosio nigo bono mwanchu murigere lindo chega iga oyo kurunga Didmas mukwa nigale political analyst asagotebanga the praise and attack strategy is meant to rattle former president Uhuru Kenyatta so that he moves to the known to knowns matrix. This state will enable presidential candidates to recalibrate their 2027 strategies. Bagoteba iganga enchirelia orocha abande bakomo bagokora bakomucengera abande bakonyara kwa bakomotogia niga abande batagete soki egera aruoro auro kinga yi nsemukilia kobwatani na bali bakomuamiriri na baro nigo batagete anyara ko bagago kireta basago bakago soka na koburwa okoboko kwae gochia osolia aragania chiko bagakurya uburaibwense igo bagotebanga nenchire ya moyo korekana yogotaka komuratul kose komo severania sinini elie soki na gukwana mwanchu murigiri mugano yinigole CPG ya kane ye gazeti ya de CPG mwanchu murigiri etigandigiri bali gete page ya katano gatatu ye gazeti ya The Standard asogo chagaiga ubwati na koranga ningi kilikia bere se bono igo mwanchu muriro atebanga asama tukabwango iga elieta lia umuske Uhuru Kenyatta nigo lia bere ligotumeka na bono iga niga barayi bali ase kiama kia United Alliance United Democratic Alliance UDA na bali kiama kia ODM baro rekanire ko bakororekana kuba bakogenda ase liso na kugania murayo tigwe sona ni asamagana kisiasa nabo igo mwanchu murigiri yose kurigiri liga igango kwa nabale asobwango iga akera bono elietalia Dr. Fred Matiang'i ligo kwanwa igoro yogo chikobaga kurigie kirugo kiburayi bwense nageli gotebekana selit kulinde iga mumuromu abukoro kunga muhoho na nyara kobaga gukwane ya mase simi nabo igo umuske Uhuru Kenyatta gakwana sesimi igento bona abande bawunchuire nta bono iga gukwanira igoro yomusko yise kurigiri liga iga igati abali babere bakomochia no omoseneta Okericho Aaron Jeriot oyotebire murayibwense nigabwenete aske abisi ya kirarura abisi na agende na gotegerera na kogenda n'ubugima bwaye mbakaganye litukulia liyo ko talia mangana Innocent na mangana baligetegaiga akira bagateba ngumurayibwense kiragendete kobika ebosyo bwaya se mangana siasa tebweneti na ndamona aspa konyara kabagateba ngumuske Daniel Trotich Arap Moi uyo kabere umurayibwense okabere bwense ya Kenya nabo igo oyirenya gusira nigo batebe kiraru etabisi nigachete enka yaye na gotegerera wika chinga kichia icho mwelio kera chigetega bateba ngo gwesona ni asamangana yitebweneti nindo chega iga umu waziri Geoffrey Ruku nere negati yabali barorekanire ko bakogenda busyo bagoteba ngani gabwenete ko bakagotegera bwesomera na kora ninkegendrete kulendelie talirega igaligo kwanirwa nelieta yomuske Fred Matiang'i nindo chelieta lia Kalonzo Ndirega igana boigo mwanchu murigeri abarayi bali bakubwatesi umurayibwense Dr. William Ruto bwesomere asenchire weekend ya CPG ya gatano gatatu kolende nigontagete turanyora enkwana yomuwaziri Kipchumba Murkomen asana na mono nera arolekanete ko mumochia umurayibwense omukoro Uhuru Kenyatta na namono asale ko bagagoteba ngatigagwe yosonani dana siasa bono ya chakira muhoho ga abegete simie loud speaker bara imana litoko kora boigo ate banga kora Innocent yo gukwana Innocent yo gukwana buna bona igangora agendole kanisa ameniri yo ogocha gwakore shoga iga nkairete ngora akore simi go chigusi bate bango yonda yana tugukwana nera bwe nsoko manyete tigatore gudayana buna gukwana bono bate bamangana yumba liko chigo yanchira na bali sensemo ya UDA agendeka ndo chega iga chiriyo tiate banga murayi yumukoro Uhuru Kenyatta abereka abu atichi mbaratero cyumuske Professor President Daniel Trotich Arap Moi
ategereri yogirie bikondo ekera bikobuga ne jingware naro jino ene bese na jikolimi na magana mango mwanchumulile swa tebanga mbachiko bakomulina indo cherika thega shagwa dera na mwigirete asago tebanga basike umusike Dr. William Ruto musike Uhuru Kenyatta tetra igwange ngwana yaye Murkomen unakwane tulitukuligoro tutanyorosha mnatupenda pia kabisa mmenikaribisha sehemu hii niende na nirudi tena kabisa tufanye kazi na viongozi wenu hapa sasa unajua nyinyi ni watu ya tuta kabisa asanteni sana nitamwambia rais nilikuwa leo mkutano tulikuwa tunachanga kanisa lakini watu wakanisukuma wakasema tuta na mimi sikusema ni hao wenyewe ndio walisema unajua Reverend boma yenye iko na wazee Waswahili walisema panapo wazee abaribiki nini maneno. Unajua mzee Kibaki alipokuwa anaenda retire mimi nilikuwa pale tulikuwa tumeshinda uchaguzi mimi nikaenda na Uhuru na Ruto rais the new president the deputy tukaenda hapo State House tukaona mzee Kibaki akienda tukamwescort akaenda akajiendea kwake so akaulizwa wewe unataka nini akasema asanteni muendelee sasa kutoka hapo mwende na akaenda tangu aende retire hapo alikuwa anaenda kuwa consulted usiku President Uhuru anaenda kumwona deputy Ruto anaenda kuona mawaziri wanaenda kumtembelea wanasikia mawaidha yake wanajiendea na tulikuwa tunamheshimu sana mpaka siku yenye alipumzika sasa huyo ndio alikuwa mzee wetu wa area sasa juzi mzee wetu Uhuru ameritaya. Ukweli ama sio kweli? Sasa yeye badala ya kuchukua ile ushukani ya mzee ya boma. Ndio shida ikikuwa katika inji, yeye ndio angeita sisi, sema waziri Murkomen kuna kitu kona pale, unajua nimewahi kuwa rais, kuna maneno iko kona hapo kaa namna hii. Rais Ruto, unajua wewe ulikuwa deputy yangu, lakini sasa umekuwa rais. Rekebisha pale na pale, anaita watu wa opposition, anawaambia twendeni polepole, inji ni ya maana zaidi, msitumie matusi sana, msifanye kupiganisha inji. Hiyo Uhuru angefaa kuwa mzee wetu wa kijiji inaitwa Kenya, mwenye tuna consult, tunaongea na yeye. Sijui sasa tutatuma nani, kwa sababu yeye ndio tungemtuma, yeye ndio mzee tungemtuma kwamba ongelesha watu wa fulani, watu fulani. Mimi naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye nilimfanyia kazi nikiwa majority leader wake, akuwe mzee wa kutegemewa kwa jamii na kwa taifa, kwa sisi wote kama mzee wetu ambao anakuwa consultant. Akijiingiza kwa hii fitina kidogo ya siasa ya nini, Kenya tutakoza wazee wa heshima ambao wanatushika mkono kwa ile kazi tunaweza kufanya pamoja. Ama namna gani jameni? Ingekuwa mimi sasa nikiwa waziri wa interior, jioni hivi nampigia simu ananiambia si mbaya, lakini kuna mahali hapo tufanye hivi, kwa sababu hako nao the country has invested in him. He is a president. He was a president for 10 years. He should actually be available for counsel and available to counsel both opposition and government and become an elder that can take all of us together to songe mbele. Hiyo ndio itatusaidia sana. Mimi sitaki kukosana na heshima na yeye, na sisi hatutaki kujibizana na mtu amekuwa rais wetu before, lakini asijizushe kwa hii watu ya Kasongo nini, Kasongo what nini. Awajie hao wafanye hiyo, yeye mwenyewe akue above hapa, ndio sisi wote to consult. Na that is also what we will be expecting of President William Ruto. Akiretire akuwe mzee wa kijiji ya Kenya, aunganishe Kenya mzima, anaita sisi, atakuwa anaita sisi, anasema wewe Eric kuja hapa kaa namna hii, unakumbuka vile tulikuwa pamoja. Muligeli kwa igule yu no mheshimiwa Nandoro mwaziri Kipchumba Murkomen na nambona asa kwamba korolekana kumotevia umuske Uhuru Kenyatta ayeno mugaka bwikenyoro tegera pi ekera mangana asalikire na etugutuma akibode kirugo tukora sa mangana alia
ria atakiri chikobaga gusarika yere ube urule chi example gabwo sorule mebwekano ya barai bali yagateba kulengana nera bali bachirenga na boigo bategereire batariko babagwesona nya samangana kisiasa ninganenene kagirete nge panel ya nige goja chinsa ibere Diana gonte ibarenga igata keirage ndeka ategerere go singa kiekaba nge batingonte byarenga murangite ne nabwate constitutional rights yogo kora kirikibwenete semambia bono mwancho murigeli nabo kunyarakoba kugwesomera asepeji ya gatano gatatu ligere ngaki abarai bali bakoba bakobwatanirwa no muske William Ruto yor muraibwense asbarorekane bakarekoba bakumukwana ni mata bande bagoteba ngantoro chega igasudi nigo anyarako bagakumuraga umuske Uhuru Kenyatta asagoteba iga oko tamwancha umuske William Ruto kwa umuske Uhuru Kenyatta ngo kore tuninyanda mwamu ntumanyete muske Uhuru Kenyatta ngabwate nyanda mwene go chia sumura ibwense esenyencho akolira magendera mange asemia ketatu yaitire na ande ntumanyete ningo umura ibwense umukoro bakora nere miremo eliye banyarako bakoranga ningi kiliyo chikoba geko tora no burayi bwa kulinda atabaganya saule iguru ta wanchira na pi umura yorure ase atabwa tielieta oyoki niro ikire asare bone birengo byigoro kugwa ko chance kagirete nkwane itu iseko yanyora go chibusio naboto kunyara kabatoko yetegera na namona tororenga ninki abeteka go korera kurende ntagete na ndo mu director ito atobekire nkwana yumuske Rigathi Gachagua asemambia bono na era asare ko baga kumwegerera umuske Uhuru Kenyatta na namono asarwete nkwana yaye asekanise yamona goteba ngainwe muske Uhuru Kenyatta. Sisi nataka tukwambie Kasongo, wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tuelewe na wewe. Mimi natangaza, hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama. Alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeharibu, umeleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi, watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza goons ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakuambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hapana warika yako. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alifanya kazi inaonekana. Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Na mimi nimemuomba Rais Uhuru Kenyatta, my brother Uhuru Kenyatta, hapana uziwe uoga, hapana nunua uoga. Uko na haki ya kikatiba kuongea mambo ya Kenya. Uko na haki ya katiba kuungana na Rigiji, tutafute serikali pamoja. Rais Uhuru Kenyatta uko na haki ya kusema vile Kenya inatakiwa kukaa. Rais Uhuru Kenyatta uko na haki ya kunipigia kura. Mimi Rigiji na jeshi yangu tunatosha kulinda Rais Uhuru Kenyatta asitishwe, asibabaishwe. Harambee! Harambee! Mimi naaibika, kuna mtu anaitwa Wetangula ameharibu bunge la kitaifa, anataka atikusomea Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Wetangula umefanya bunge kuwa organ ya UDA. Wewe mwenyewe tabia yako ni kama youth winger wa UDA. Bunge la kitaifa ndio inapitisha maneno ya kuumiza wa Kenya. Bunge la kitaifa imekuwa bunge ambayo haipewi mwancho muligeli tuirane nande ndoche nigoche trichita kamera 3 na ya masema mbia bono ni ndoche siasa nerega iga ya ODM kuna kuligituli chinkwana chabarai bali asichinse muibiri cha ODM aswago teba bono nige kwamba korolekana kurugo sira kumuske Raila Amolo Odinga nigo bone kwamba korolekana ensemeli kubwata nigo norengo yatebire trichiko bagego tiga koba kikoba sensemeli bagoteba yoko irubura ibwe kyamikia ODM asboni gateba ngalibirira nigo liarolekanete asichinse
chinseme chimo chirichia siayo mwancho muligirili na mono asibaka bagotebanga umuske Senator Oburu Oginga oyo kurwa se county ya Siaya na boigo umugavana James Orengo nero kurwa seseme ya Siaya nigo bono bambire kororekana bagotebanga bairaniri siasa eli ekubwekani guchinga kichomo elio ekerekia magia Ford Kenya na kero kijanya atikobage kwenyora sobo tantanu obwo mwancho muligirili na boigo bagotebanga SSG ya 1990 ekiamagia Ford Kenya nigo kienyoreta SSG ya renge gati yo musikorengo na boigo nyagosira Raila Amolo Odinga na Dr. Oburu nere kurwa irali bagalia mumurumu abo na umuraibe kiamakia ODM nigo bone kwamba kororekana nsemeli kurunga Linda Ground yu akora na boigo nsemeli kurukunga Linda Mwananchi kuragwa na Edwin Sifuna na boigo omoske James Orengo yubwera likoba party leader bwe kiamagia ODM boniganige kwamba kororekana nige siginye kororekana ro James Orengo nigateba nigo ntagete gotebia umuraibe nse William Ruto atiganene kiamakia ODM nere uri maiga ya ali togendete korra chisigi chiri chigendete mwanchu muligeli bwe somero mugano yugo le page ya kianda ekara tugukwanira Diana igoro yomuske Uhuru Kenyatta wesona ni asesiasa yobura ibweze da esemo ya ODM ekoragwa na babo James Orengo ndero gatebere ODM yeito chisegie chigendete chiroro uyo uri maiga bwe chisegie no murai William Ruto mwanchu muligire no mugano le page ya kianda onyara ko bako gwesomera na koranga ningi kilikero mugano no le page ya kianda boygo kwaniri kiama kia ODM Innocent mugano inora page ya gatano na kabira se gazeti ya Today Nation aigo mwanchito muligeria nindo kiama kia ODM Nsiyo braiba yo muske Oburu Odinga niko bono kiarigeni tukoenda se ensemo ya Mombasa use county ya Mombasa asibago tebanga niko bara chikutwara chinkwana chikoigwana korende gwetira soroboti babete bakolika niko batebire nenchira ya Mombasa chikwebanga asobo cholibo mwako gocha aiga niko batebire nganonye no muske mo seneta be county ya Nairobi Edwin Sifuna oyore bono muraigwa Linda Wananchi bagotebanga negatia bali baliganirie mugavana bwe county ya mugavana bwe county ya Siaya James Orengo nera nigaliganira nabo Babu Wino negatia bali Linda Wananchi bagotebanga nigo baliganirie kiagara ondete yotaitati gusiko asikia makirika ODM aiga gazeti ya gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na kabere nigo bagotebanga enchira yemo yogo chakuirani obiyabwa moskira ila Odinga niga bara ibonspi no nyembali babiri bakwerusa ne kurwa sekiamekyo bagani ribanyale bagwikirana ensemeyo ya Mombasa se retreat banyale bagukwanira kuna bagukwebanga gusibe yariganitie asobo choli bo mwako gocha eyeno robot rwa bwatogitwe na omoteneni bono totebe omuraindenera oyo bete SG bono omanyu nigatebrenga aba raibonspi nabigaba Kenya bono nigo baguchiko baba toereru ikiaramba chikunyara bagosoka no roboti baranyara bagoti yaba Kenya bune kiamekyo kiabekire emeroberi yayo mwanchito muligira taito esomera subagare gazeti ya Today Nation page ya gatano na kabirole mnya retreat yeyo ego chikunyara kego kolekana kolento gokwanire kiama kia ODM aigana baraiba Western besokirie nagotebabuna onye kiame kia ODM tikerigo chikunyora baraikorwa Western nigo kirachiko basiri bagotebanga nigo barachikunyara bagotebanga bye bye ase kiama kiri kia ODM aiga nigo bagotebanga somocholi bo mwaka o 2022 wanyatibo gokolekana abaraikoro Western county ya Kakamega Vihiga county ya Busia abagavana bonsi balenge nsi yobo cholwe kiama kiri kia ODM nigo banyalite bakonyora ebirogo asibagotebanga chikura omuraibwense gosomo emo skera o Raila Amolo Odinga anyolte kurwa se chinsemi chia Western nagotebirine county ya Kakamega Vihiga county ya Busia naboigo county ya Bungoma nonye tianyolte omurai omugavana kurwa se kiama kiri kia ODM bakaba bakoira kurwa se DAP Kenya manchito muriga bagotebanga chikura omoske Raila Amolo Odinga oyibono runyagusira nyateka konyora nigo chialenge 71% kurwa se county ya Kakamega na baiga county ya Busia bagoteba nigo chialenge 81.7% ne county ya Vihiga bakaba bakomwa 62% bakaba boigo bakomwa omuraibwense na 63% kurwa se county ya Bungoma aiga nigo bagotebanga onye tibarigo chikoba involved gose abara ikurwa se kiama kirikia ODM tibarigo chia korigereria chisemo chiri chia Western wetera senkwana yoparanya era nigatebrenga onye tibarigo chikoba involved
kurwasi chinseme chaka Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia niko barachi goteba bye bye guchase kiama kirya ODM bagoteba bono ni chinga kichinde abaraye banyare bakurigeri no kurusu wabisi kwaye ososi bagoteba kurusu kwaye obisigagu bachikonyara baho kurigeria nabigo bagoteba nonye no gocherro kwaye egati yabaraye bari banyarite bakomochera kurwase county ya Kisumu bachikunyara bakorigerwa sana kuri mwanjito mugira nabo wesomera sobagaroro na chinsemo chiria cha Western bono bakomochiki amakiri kya ODM nabegote bonye mbali gochikonyurwa bachikunyara bagoteba bye bye onchumulire kwe ule bye bye Diana goteba ni natete kuligia nkwana yo mugavana bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati na erenda kwanerete igoro ye nsemeli ya linda mwananchi asatebe tega ataite kubika chinguru chiae ari osina mwire ni Edwin Sifuna na babo James Orengo waira na sekia kia ODM liwaka bago kwana kulendo mugavana bwe oyo kabiro mugavana bwe county ya Mombasa Ali Hassan Joho nera naro chega teba you cannot recreate ODM mwende timoko ga ODM mwende ODM mwero ronelia ekoragwa na Oburu Odinga gwatebe kyombe kwanda bali Mombasa bateba mbonda bali Mombasa National Executive Council lakini ngaigase okongenda kwabo Mombasa Innocent ndo chemba nyoletenga ndukwatelinda wananchi na linda ground ona linda wananchi na linda ground machikumerana batwali chinkwana bagotebanga mbabete infold babo Sifuna batumiru rirube batumirete na process ya lengo reli batebe tukurwa se tribunal batwale chinkwana chire ase kiama kiabo barenga kibago kuru muchando ibabwate bugutaigwana bwoborai nande nindoche ase amatukabwa ngo narocho yole bono muliki omonene muliki intenenera tuliko muroko monene manyo nera tetenga mate na very reduced asengo gende press conference inde yonse igonta kirengiranilie iguru ye conduct yomuske Edwin Sifuna nera ngona koboli gukira asengo genda ngoboli gwa ngaki kiama iguru ya Edwin Sifuna mwanchu muligil na mangale sekiamekia ODM na namona bwesomera se page ya kabire yegaze amine page ya kianda gazeti ya The Standard Diana watabiri page wesomera eliobe gokomanya cyabere kitaika 30 na kianda maiga yense ya mesema mbia bono mwanchu muligil asumo governor bwe county ya Murang'a ogurunga irungu kangata nera tablet ndichiko banku kirugo kiane gwetera ase kiama kia UDA nigo bono maiga ya matuka mange ne metinye menge abelire gakurwa asa maiso yabanta bange nabo igo arorekane atari kuru musimamo yoge siasa nigo bone sogeti umwanchu muligire na namono akanyara ko gakurwa enkwana ya kangata ni gatebetenga ekera bari ko baba kurigyo burai nigo chinga kiechu batumege tomoske Uhuru Kenyatta buna ekisingisio yokoro kemeremetara kolekana na namono askirege ntuki aliko bage kolekana ekebe asense kulende boniga litukuligoro nigo mwanchu muligire lyo mugavana uyu abetega kumwarigani muraibwense Dr. William Ruto se county ya Murang'a na namona keranya tikabaga kurwa bwa kanyara kaba kagotebanga nigo agochikobaga kwerusia kurwa asikia makia UDA mwanchu muligire lintagete mu director ito atwaliganirie ikilipu ibere asaba etega gukwanira igoro ye chinga kichiria ekera barenge kurigie serikali inse ye kiama kia UDA na namona obunabe etega gukwana gateba I will not defend my seat on UDA ticket uyu mugavana we county ya Murang'a irungu kangata obete gago kwana magana iritu kuligoro nabo igakanyara kabaga goteba nche ndoche ngebintu biri bitamiru tu ali gotumeka byarenga aso Uhuru Kenyatta ndujeti we some kende gyose ndago tebanga tarara strategy cha bekiru cyo cyikirania ebirengo by'abananchi usokuganya kwa abananchi mugano inolese gazeti ya The Daily Nation page 10 page 10 na gaigane page ya kenda UDA party, among the reason it won in 2022 is because of how it was persecuted by Jubilee government. I'm surprised when I see UDA party repeating the same mistake of persecuting people who are then garnering major political sympathy, becoming most popular and popular and popular. It's as if we did not learn anything in the year 2022. An example, we have seen attacks in churches in Othaya. We have seen attacks in churches in Nairobi, Eastlands. We have seen people being pushed out, like Sifuna from ODM party. And immediately that happens, they become major political players. So it appears
we did not learn anything in the year 2022 that we should not coerce people. So Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao Kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchulia 0788666662 Kera kama tingatara Daigeta oni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngara romo ijano Umozu wate ya mabwari Murigeri bwe Nsoko TV Oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au Turabe tukumira na kira litukulie iki Uchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabutuko tugwakorire emirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawe buyanda chitasekeruko orambulete emirundo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo toamereria Bakalia omoto yakabwatwa Ole bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kuri chetrista kemerongene na isano maiga yensema semambia bono togendete kurigireria ariari ase gazeti semambia ye na mono una togendete kwa bato kurigireria ndoche gaiga Diana ase page ya kane ye gazeti ya The Standard ngokwa na bale ngakiobo engibwa marua sensemo ya Central Kenya ugendete kole tumo chando monene na mono ase kinyoro bagarunga gatitu sabantu basirire bugima bwabo wetani abantu 10 na ase iki akabiro mwanchu murigiriri yo mutinyo ogatato umutinyo liyo etete ulionde because bono yo gatana tole mutinyo kane bagatebaga mwanchu murigiriri abamenyi bensemeyo bachite bakasoa separa na korobekana asikeli bagateba obwengi bwa maruwa bwa bere bakorekana gabwa sipakali kuba bagateba ngabanke nigo bakali kuba bagotumeka cinjire cya kisiasa abande banyara kwa bakurwa maki nabo igegento bagateba keirire obwengi gukina asensemeyo nindochega igo mubaro bwa bali bakunyuke nywegwa asense ya Kenya bali babere bakubwatigwa na ne mono bagateba nga nechinamba chitaliko bachikorokia maskani buya sekeli bakali kwa bagokwanira ngabantu 1 milioni 3 milioni 3 elibu 199 merongo 119 nigo bakali kwa bakunywa amaruwa buna basacha bagotebekana bali 1 milioni 2.5 na bagotoka sekenywa na kenywegwa nabo igo 1 milioni amini mwancho muligeri abaswati na baro bagotebekana bali 1.5 nemo 55 na bagotebekana bakunywa maru igo nabo kunyara kwa bagokuligereri na koranga kinsi ya Kenya bagoteba bona iga se ya Kenya
kwamba koro kinga nigo okonywa amaru kwakinire ase kirengo bagoteba kie emerongene na isa tenuguta isano bagoteba 48.5% yaba Kenya buri wa maoni yabo bagoteba kwamba kororekana nga yayo boengi bwarorekanire gaiga nindo chege igo mwanchu murigeli goteba barenga nonya na bwa marua yaga konyugu na bakenya amange ari se chiro taliko bagagwakanirwe bango gaiga bagoteba committee ebunge nero nigo yatebeti gungiense ya Kenya nigegosiria chibes chiguru kwe ebilioni chibilioni 120 sekero mwaka kubwatekana ne bangelie ko bagegwakanu na asbarwero bagokwanira bagoteba nga ekera bono mwanchu murigeli amarua yago so asechiro amange nigo akogendoro atari gwetigwa asibirengo biribwenete na abakenya bagendete ko baba kunywa abande bagosire ubuma bwabo bwesomere page ya 4 ne ya 5 sababu neroro bari rityo mugano uyu na koro kingi kero page ya 5 naro no ya gazeti ya The Nation bahote bangaji bachi bari special unit yabo nyimbo ekwane kia mnangu talele binyoro imena kora beka biara bali bonde bonse bakutoka na marwayo Lieta special unit lakini umuchando nabangina na bali bakoenga nabasacha bali bakoenga geko atali bangina boka bakoenga na barumba bugate special token au no muchando gose bagwita bate unga karuaiga abade bajaga tebunge kinyurike buna twarukinete abatata abo bari ko yarosio yo maga bate banaro tugwakani fees na tokoraiga bono na konaro lakini baratema page ya 5 nalimo ye gazeti ya The Standard go kwanerere ngabono bunengi nigo bwabere bogo koru na korokya bunga chiskuru chinyinge nigo chikmentete chibes chiribagwa kani ya Bible echinde chibwate gende gorunga hidden churches gose babwate chibes bakonyara kwa bagosaba Bible baruchi ebisete aya nigo mwanchu murigiri achirase eli solia bana inchi abange kwemanyira maega yeskuru ya Alliance Girls kubekwa maiso na konyoreka ganige bwate chibes chibisete nabo igo ase skuru yibwatende unga questionable expenditures gose chibes tirijigo nyara kwa bachibekeira mabolio asbago nyara kwa bago tebanga nigo bakororekana guchitumika asenchire tamanyikane tibiyo mwancho muligirili na namono gaiga asibono iga bateba tali alliance yo kachi skuru nechi nyinge abaibuli abange nigo besokiri na gotebanga nigo bakorwa chibese gochiase chiskuru nonyanekera eserikali etebetenga chise mikurwa njiri chitariko bachigwa kanirbo ega nindo chiskuru yamego kwanerwa ekurunga Ololasa High School US bagale gotebanga abaibuli bagote baruchi shiringi chiri bwe 200 echibagoteba nigo chikonyara kwa bachigotumeka sama gachu nabo igo bamenta chiri bwinye ni chiri bwinye ni chimisano kire tamu echibagotebanga nigo chikogendereria magendero ase skuru echiskuru nechi nyingega igo mwanchu muri bago kwanera goteba lenga chiskuru chiraiga bakale kwa bagoteba igwa abaibuli banyara kwa bakamenta chibese skuru ya makwe ensemo ya makweni na malava skuru nera ige ekorugunga makweni boys mwancho muligeli negatia chiri bagateba na chiro chichira sense me bagateba ngakiro muiboli atebetigwe amente chiri busana sichiri bakwa bakurwa kire tamu igobono gaiga somere Malava High School bagateba nige bwate chiri busano echigotebekana ne chia remedio mangana ya remedio na arororo na gaiga ekintu bakabago kwanera bagoteba kubwatekana no muri muya bw'ichisemi chia CBC niga abana banyara ko baba comment kana se chiskuru echo na namone ekintu kiliye kwambaga ekororekana umwanchu murigereria na kero kike kanyara ko bakegukinia inchire ibagote gubaru chibese usekurigeli mungwana yo monara ukurunga Alfred Yuma nigale manyibwa magana yechisemi asagoteba nga schools have become creative in how they raise money chiskuru chinyinge niko bono chia twale chisemi chinya chokoranga kibagonyara kwa bakwero sel chibesa they rarely call it free fee increment. Instead they introduce new levies which effectively achieve the same outcome. Agotebanga chiskuru chinyinge niko chiarareka niko twarubu ngaini enchira bakonyara kwa bakonyora chibese nabo igasi bakale gotebanga ati bali goteba ni chibese chi school fees bakomenta kulende bakoleta igendo gikuru ku chibese chinde gose emerobeliende batebanga karwebesa na kiliba tebo mwali konyara kabage ko school fees yake yakina chenara kulira budayana ugamba nabekira maisa winu mu waziri wejisem tororenga ninki yakobaga gukwanera iguru yenkwanejo kulende
kurende kana bagukwanira itamu itangani capitation abura nyoretera era serikali tera kana yonse second term nere yachi lakini tuwana capitation innocent ngagito on Friday ke twara ko ligeri chika set twaro singa ebizara yitsemenya bolitie serikali nero egwa to gitsibesti nali no ena bali mu abanene bakunyara kogendera chisku chisemya se school metena barumba bwata mahitaji bakana iriwo ikirania se school ngwa iriwo kana bali babio embaga iriwo kokore obwaga chi school una bantu kumanywa nga egati chi school ase egati chi school mense ya Kenya mono cha C3 na C4 njibwati bitabu njibwati laboratory gonga no yene serikali rende nebwate ejukumu yae kuri no manchito mulira to kwanira mangana yichisemi ase gazeti ya The Day Nation ase page ya kane ni wote banga chi school cha C1 na C2 mense ya Kenya na chichikole ira mangana infrastructure bagote banga barabu ebintu byabo nigo birosiria nyene bitabu babwatukeru biribya omurobiri ryo CBE go cha school asibate bringa wetira somurobiri ryo CBE grade gate komiboni gaboro kyabange asite school cha C3 na C4 wikiraboniga nigo batari wikirania masomo abo asibate bringa no ni laboratory tibabwata asite school nabigiga tichi school tichira bwatukeru ebitabu bakunyara bagutumia ASH school batebanga bona serikali nigerige tichi school cha C1 na C2 mono chiskuru chibawte banga chanyorire bitabu iko chire 13% na chiri chinde cha C1 C2 ko innocent na chichiko ligererwa mono nande bagote banga nonye na boroke bagokora bya ko bakurwa C1 na C2 akiri C3 C4 chebiro C3 C4 echinjiri chire nkalia chinde twale koroka county schools chinde chia kakiri yakale bali gochiruka chi district school akino konya mono na chinde day school school nechi county school umanchito muri nabagwe somera sobwagare korende togosika mutwe ase gazeti ya The Day Nation page ya 5 na 3 page 8 nigo kwanere guru yo muraibense ya Kenya bagotebanga niganyoriro bokongo asise mu kiria cha Mount Kenya nandenere bwanchiranire inga onyoriro bokongo sana ekera kogenda asise mu kiria cha Mount Kenya nabigekere yariganiti asobo choli mu makogocha aigani gatebeti abantu ba Mount Kenya bamobe kyasenkoro tibabasiko mu rusiororo agotebanga gwitira se amegendera lyegendete kwenekya nachikwenekya buna erekodi yaye ngotigarire byasinse mu kiria cha Mount Kenya niga yakwanetaya litkori igoro ekeralinga se kanise yemo ase chinsemo chia Kandara bagotebanga kanise jokoro kwa African Inland Church asinsemo chia Mount Kenya gwo manchito mulgiria bagoteba niga babole ti kwenekya buna kumusira barasobora ibo mwakogocha kolende nigo anchiranire buna nabwate chinga kichingongu weterase omuraibe kyama kya discipline gatika shagwa oinandole ngomo konyoe akabaga kuruswa abisi manchito mulgira bwo somera sobwagale kolenda igando chigati abarayimba bete bakomoegerero muraibe nsasi batebetenga no muntu obwega setena ndota obwato bya gucha 790 agotebanga abana inchi babe bakumusira nabagegati abali bakumurutama babe bakumusiko muraibensi ya Kenya nabagwe somere gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 kolende litukori igoro bego nigo lyalengeri tukoria press freedom mwanchito mulgeria tugokwanira abaralia bagotebanga ekero bakogenda simirimo yabo abange babo tibali konyara ekero bakogenda bagwikira nemirimo kero bakogenda nonye na chirali campaign Johnson mbali konyora maskani ali bagani konyora igo yarenge World Press Freedom Day litkurigoro tmaiti innocent osengwe chengerete tibedina ndego se kwana gocherwe kero kogenda nonye isko gari kera mandamanale bagotebanga omuralia nere bagotebanga tubasikurwani omuralia Kulindo manjito mulgeria aigani go kerto kwanira baralia bagotebanga ase richiko lyabe gitu manjito mulgeria ochakiro mwako 2025 niko digotebanga abaralia bonsi babe bagosikwa nabego babe bagotegererwa tabategerereti otegereralia kurukurase emenu yabo niko ngali tukuligo lyalinge World Press Freedom Day nabwo somera subwagale kaitukura se ensemo yane
na kolire na mangale se chigazeti mwanchu muligereri asora nybego gwesomera na kumanyanga ningi kelikeroro na kotaka kumanya mange igoro ya siasa tisemi na obochenu na bogwesomera se gazeti ya The Standard nindo chimba bwataga pull out kakorukunga health and science asogonyara kabago kuligereria asbago tebanga ngaki abaibuli abange anamona abasubati bakali konyora umuchando monene ekera bakonyora abana na boigo gukinia abanki abana babo na anamona asbakale gwateba marwire buna sickle cell agendete gusumbwa abana burwire bu autism abu no barubumbororo na gaigango teba balenga ngaki ensemo yoborualia egendete kabaga kora abali babwata abana gusubwa tumuchando lyo kunga cerebral palsy nabarungo kwaniro baligaiga asenchira yubikirano asogonyara kabago ikaransanse na wesomera na koranga kyo kunyara kabago gukuru muchando buno yu nabo igo kilibago tebanga ngaki cancer yenda neregendete gukina se kibagale gotebanga se kerachinga kichindo kunyara kabago gutwara ubulito bonge nibago teba nigo bokoleta umuchando libago teba bwo cancer yenda nabo igo kotebanga nonye diabetes yanyara kabago gukina muganoro myaga iga asogwe somera igoro yobo chenu na komanya bibere bitatu bali babwato bumanyi bwa mangana yobo chenu na koranga ningi kilikegendete nabo igonye gotete komanyanga ngaki UDA na DCP bagendete ko babaku yaligani bosi bocholi yoboke buchiko babo gokolekana sense million kalau nero nabo kunyara ko bakogo soba na koranga ngaki ebwenete asema byabaro mwancho muligeli doche chitigalite chiteka isato tube toguchiko batogo so ase chinsaibre mambia lero tochiko batogo twara enkwana ano mono togoteba Diana abera abenga state of the nation address tukuligeria liagendete sense ito ya Kenya oyo chikobaga otokonya kuligeria mangana yumu ngwana yo mugurunganya nusi nabo igo Amos no bale ase studio ase mambia bono pachikobaga otokonya kulinde tigatogenda sense mo yechi cartoon tatendigerie ekoba ase gazeti ya The Standard gongo chananyo le cartoon ya ne nalitekoba ase page 12 ase bono ndo chega igabago kwanere igoro yechisemi agateba de sabali yokogenda Singapore igego chakira gaiga abali mu nimbaro chegabu nigo babuguletie egento yekuru kwanga emogongo 10 yubaka bago suguma bagoteba competence based abuna buroche biya busombiro bitabu mbiro file umwana no arabo ikaranste muibuli nere iga bagoteba nga nigo bagendete kwa kachianga chia bebiraka babuguliti na barabwigende gorunge fok bagendete na ko babakore ma grade 10 nere ko bage koro kibuga igo mwancho muri lia se cartoon yu ere page 12 ya gazeti ya The Standard. Ase gazeti ya The Nation mwanchito muri lia ige cartoon ya nene yote banga help konya aiga nigo trocho bwato murainaro bwato ime awigo gaiga montunaro ramachi mu mwanchito muri lia muina igamba bwatensunere likirenga cost of living yatiba kurigeria no bugima buna bogendete kwene kiwimiensi ya Kenya gusaba Kenya una bagenderete komenya una uchumiensi ya Kenya boigegendete gukina toro chembere nyinge boigone gendete gutwa tumaitinga wikira boniga ngaito ikire atigerete kemebe chinsabire semambia bono tigatubutolera abu egara tweyaligani gochanda bagende baito asenkwani tugachikoba tugutwara chinsabire aiga Nensoko TV. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi mrena nabali bechinguru erikwe myabona wataka kuruchitana chinse Frida Kerubo, Innocent Nyang, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Line Nyambane, Daniel Omaga, eke nakige kos kiamesa yamanamaya. Ensengongo ibere. Kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukomanya ayarabega gwateka kwa ase omochomane no Nairobi. Erietariane Linet Nyambane. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain,
bara Europa miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri bulyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobali yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oburuso w'omuguse. Omwancho mulire bw'Ensoko TV ngetase ngiye Ensoko TV nibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili tindi gongoro ko Petwell machine na nyora netrobin Ensoko TV oburuso bomugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bw'essiro ly'obunda bw'ensi kulende tali nchira ndionso rakora obulimi obuyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemia iguru y'obulimi bw'ekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Petwell machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi
ekero turesemia mange kurwa sabarimi ao chini gongoro kwa petrol machin asomoro buri bo bari mino butugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Rubetami Rehabilitation Center. Rubetami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari kwanya oroyonde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyo butindu Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi ubugima Muligeli chia ikire chinsa ibere nechitai kaisan na ibere asemambia bono nande bono togoso ase totebanga chigia na kuligereria mangana yo kuligereria mangana siasa na nane muno tuligereria boene bwo bokoreri nga ibure nga kibi kera tugukwanira igoro yo boene bwo bokoreri ntwarora amangana manga gosoka sana ase ense yaito ya Kenya nimbwata bageni ase studio asemambia bono bachika bagonkonya tube tugukwanira amangana mange ali arengete igoro yo bokoreri na nane muno torenga nga yo boene boberete na bekiro muntabwate ekerengera likiaye na nane muno aigato chiko bali bagangu chakira kurwa sense meli ya mwino kabisa toteba ko boko kwane kubulyo kinfa end tubwate uyo kurunga Nyanusi Moenga nigago choba uligereria magana siasa nabo igo nigaikira sumu chuyo Nairobi egera nerara kwani umugusinga ki mwishimi wa Nyanusi ogendrete ambuya tore gusimbiyere embule konyagotu yere kawaita gukini chindagera ase bali bakomera maega rende chikerere boyoko bereka yongo kwani abagusi bonse piase bale bagotegerere ibiga ya Ensoko nabo igo banyare kurigereri tokwana mangana ya magendero na siasa era nyare kwa chomo gusi emusuki kurwa sale uchanga abona biamono sana kwa mwiguru ayogoro Nyanusi nyi Moenga ga yakurwa no nse mukiri yogoro gusi njenkoro kisi ndo menyo bonchari constituency mo menyo se nonga ogwa irege kasana ekane maete karo mwakinire mwiboiru ase mwakinire no mukoro kanka iyo blessing igo no kinirete but you feel nga inkanere kale somewhere you tata they will disclose inkawana nde ka kale uchubo basi twarwe tokale myake mekoro ay no mubasi ko monchali you know igende go genealogy ne gente kenne sana genealogy ne kiamana ba makangata yo aya kogero no nyatache terekini ngubwati alinge chinde tacheta okay inkwero rande kobo mubasi ese ngenje nyombe yere nyombe ngaini maite kweligerie radi working okay nande ngwe anjande kobo monchali ese ngenjo nalere irworo nakinire amanyiro monchali omache chindi bachabukendo ache chindi bachabukendo wajumuligereri ko igure yagurunga Nyanusi Moenga semambia bono no alese studio nabuna berega kurwe kerengera likiaye buda ko igura sagote abasa kuruguru aigalero neche okebuna naro iringo mubolinga odevinga sumutaki neira beiro monto manene no akuinyuru tigango ndara mwaligani Amos nyasani nerara tutebinga bochinga kibagenda akiamos yogenda beyond wakipo yes mwana no morisiona tingolemero ogosaba kwane nkolinga mo ligereria atware libagarigia
atutegerere ase tugukora magoso nabo aguturucia magoso igo wanchire nirenga intuna ebitungwa biroziri na maboko yomonene ntokore ama mochamangi tugegoje njira kugendera guchibusi none bibilia otabanga intuna baja bibia bare romans otabanga kero muntu okorire bibi so no tori biyamono sana asante sana asogo chicha ase studio ase mambia bono wanchu muligere naye ngonyoro libaga chinga kichigo ika elio nyara ko bago kwana na intwe na namonekera tuchiko batukuligereria mange kulende ntete kwaligania bageni bane ne ngwana yo mweskobyo yomo ogorukunga akorukunga Charles Ongincho oyo no murai obetega kurai misa yoko mwenie ise umubunge waseme kunga Dr. Nyikal mwancho muligereri tete to batokona kuyaliga ni nywetu mu director nago ntebinga chinga kichinchiga ni ritobe ekera tokogenda sobochori tochora barayibu na chirobot tokorolekana nigo tukubuguri gutu tutaligo interrogate binte bingi mwaka nyanusi naye kwa rule gusi abantu baito bachakire kuligererie akibaje bachora barayibu because no bokero litugukwana abagusi kulingana buna matiangi acha abantu barobere ya maga ya matiangi abange sana paka bali baroje ngoise kobera utabera tinyuma matiangi tori gochoro abantu bachirororo abali chira record chabo chire chimbe abagusiba abange to sobo chori bwere te bwa 2022 ande berobere orolese njo jo wakiru chukura baire chukura ne web ande batigale bagotesa abantu babusi etwangote yabagusi mbaligereri nga ubuya bwa matiangi nga nabwate wave baligereri performance mujumbo omubumerepu umugabano inkia kolire yakolete change oyo tagete kubuli chikura konyore karata alesikata yokara kende inkia koleiro umuntu basinyeine nere kyara tabwate resources yara gacherense ewo accounting ma gose word inkia koleire nabwata mabera gokonya ali bantu kera gakoe gwikero gakonye saidi anya karo bwenda mamu mubeka bere senda mamu kobera anya karo muntu mwa mubeka saboro bakomenya ese birengero bya Mr. Nyanusi aba bakoligi batanyorete chikura gete ngo igo muraya bateba nganjita isanite bakogendera kubakei kabisa ikyayera nabo chike mono paka bagi baba banta bakoliri bo basombo nyasaye baba basomba ba Yesu baganyo kurangeli kuweke ngoro kyomoiso bajo boligereri kwigurege ngoro kyomba lige karoro rade chigendere ko kyabaro igo bali barabiswaira digo onye bakolete mirimo bali batakolete gasi bali barobisi balete teme chando balete tobo kenyumba baga geta bantase chinyumba batsierete abantu bande banjete kategori ya abantu gete na baroba wa matesa ngabo nayo goira na toronte bie kero guna gukwanera igo gusia barayi baroro bono chi deputy party leader chinene ndubwate party leader kuri Nyamira lakini chi deputy party leader njire ibera chinene sana tigandara rangelia Amos yes Auroje Charles Ongincho naga kwanete gojo no clip ikitinda gebeka sembe yes akiroje muradia Charles tariero mutangani higaro yo mwesa barandia bali barorekanire bako kubwatikana nibirengere byane bagotema gotebya barayi bagoteba bali truth power amatuka irintu wate murandi uri kurunga Bishop Alexander Kipsang Muge Timothy Njoya abuna barandi kurumaya ba verire ase ense mengi ya history bagotebya burayi nga ense meno tokogende sengenjo bonega abarandi barororo baria bagotebya barayi egento batagete kuigwa egere dande yake uranyore nonye nabarayi abo bagokonya maybe kwagaja chikanisa kwagaja chikwenda lakini omorandia Charles nabo babegete amaganari muna korenana ibwerete garo ngokoro gosaba na nyina ngo tangi garo ndai kemia kambwe kana Charles
miaka yawe kirereke mwacho muligelite tore gwe ngwana yaye tumaye koirana nindo chega iga Mr. Jarusi kwatatebyo ro murandi uyu ngakyayo muruche murandi uyu tiga turaje clip ekyo. Of Kenya gives us an occasion to vote after every 5 years. And so after every 5 years, everybody has a right to choose the leaders they want. Na muanze from grassroots. Wale hawajafanya kazi vizuri, fagia yote. You have a right. You have a right. Let us not be used like robots, where somebody thinks that as a community you can direct us this side, this side, this side for your whims. No, please. Every 5 years you have a right. And go to the ballot when you are using your eyes and you are using your ears and you are using your mind well. I love the young people. I was interacting with some of them, and they told me, Bishop, don't worry, we are taking votes. We still don't know whom we are going to vote in, but we know the people we are voting out. As we bury Mzee Nyikal, uwinja maber, koro watigi wiwa. Watiga ngowa? And we are praying that the Lord will take care of this family and will steward them to the right direction, even in the absence of Mzee. And may the Lord help us to reach. Charles Onginjo. Natete ngo invite go chase kerengereri kyo Mr. Nyanusi. Egerende nayo okwanere. Oyo mo bishop oyo orandete za matanga Nyikal. Owina arama sabaito tokora. Ege sakunke basa gutanta ni guna abantu batari performance. Na boigo abantu batari aba bechinguru bomoki. Mbabasa gutumika egwave erese binyoro. Erinde batochuko chora abantu ababe. Na bago kwa naigo na batogo tebego nga we support him lakini yarega ikire chingaki karo democracy ya yire yense ya Kenya ya beire kabisa buneta keire toko mubweka na Alexander Muge barenge kurwana ese Kenya tabwata democracy to bwata one political party ya bwata dictator pakaigerera pagaitua pakaumiswa abantu bakairuchichera bapasta abantu banyasaye bagateswa injere nene pakekero demokrasia yachitego chense togatwara multiparty lakini nabo ba contribute yasokonyora multiparty yetu bwata bono baadaye utogachakonyore katiba yenye ya 2010 twachakanyore katiba yenye ya 2010 wakwanire sense meyo tagitengorete amosi sengwane yo nayo rarwe birengere bya no ikoregwa chakire gukwana tumaye gosoekera tugukwanira boigo siasa yarorekanite ya ariko bagago address no murandi ororo nabete ka ekororekana nonye no mubunge Nyikal gakorekana gakoge chigugutumika kwa basaye chikaunti cheito binyoro byeito chiward cheito nonye no mu chief pura togera bwatabura ba squad ya ebuguri TV bago koro kegerego chicha no mbali bona aspirants nonye mbali batara service gutara bali na mura babwate bikuba bisogete ichisi koiga kera bagwete guchiya bago sukuma guchiali nje ndatewe nga kerenga kimuna togukina usikobodi nonye ne kero Kenyatta arenge president tabinere yarenga ororo yarenge kuchirere yere bono nonye ndobwate katiba ekoagacha ekoena namagacha maya muna governor sibone to koruoso muna abaraiba wene to behave lakini esenge njo bagoteba nga power ego corrupt mongo y'abantu nabokonyora abarai bakotaka kutumia abantu bekegorie gekebube nande muna bono sikurigereria esa matangaria Dr. Nyikal na rorekanete kero usigotegere speech ya engoteba renga
aba murago se abantu bekegori ke basoete somo moyegori bwa matanga barenge na umo seneta ukisumu Tom Jenda usoko tegerera nyikali ngote barenge ng'abantu bari mbama jotigo ito mwana oye nande akarigi goteba usikurigeri na bari getigwancherana na by and large na bari getigwancherana ne birengere bya by'umupasta esengencho atebetenga abarai bagwenete koba genuinely popular batari kuimukia abantu bekegori egeke lakini usikurigeria country engima muna bono iga country engima nabo konyoranga abarai bonsi pi basaire kuimukia abasae gose abasae babwate tabie erenjera yabo bate country engima nabo konyoranga abantu bari bakorukunga guns yani ebibago okonyora baroro leso gukora enjera bagotebanga bago protect umwana siasa lakini egara bago mu protect bari ku mu protect bosa bago mu protect ata fee tori korendu bosa so tori korendu bosa ego bago mu protect ata fee na I think abasae go sabantu bekegori egeke igo bago tumeka bobese ngenjo yo gutaka. Okay, mwanchi muligeli ntagete turaigwa ngaki mheshimiwa Nyikal akwanete se goro yabasaye barorekanete gosaba raigete barorekanete gocha na abantu baroro tumakwira na tuligerelinga amangana aya intunareka ntubwate kwaye kamine yese binyoro byito chi county cheito akibura ibwito bure ngocha ngoira na nchake na nyanusi ngakyoroje yagara kiro muntu lero ngo tarare na abantu timatinga nyanusi nongoli yorekende nche ntonda tabi bantu baminta bagusi bali bale gusi Gusii, Kisii County na Nyamira. Abantu baito bakabona mbaraboka. Aba Gusii bamenyete Nakuru, Nairobi na Machakos, Mombasa. Mbamanyete meaning yoko twara guns. A member of parliament ekogamba Dagoretti North, ekogamba Embakasi South, ekogamba Nairobi. Onye tobwatia murabakuru iboko togotangaza buno mubui. Nechi county chichinde na teba Nakuru, Mombasa and Nairobi. Indiana. Usiyoto arantu bakuru iboko kwa abantu boba nema nechimba. Esenge nja abantu bagakale stili ko yeke bituma kolema mugondo na kwagencha. Mbara understanding obogambi ebo wocha gwetere iboko. Ebiboko omujumbe ole very strong wake iboko nero gutangaza omujumbe Nairobi. Toko irakura Nairobi. Omosikarama olio konyaga tabanga ngabantu bande ko bwate ibago nini atatwale di ibago na Nakuru West tagotangaza mujumbe obenda very successful wetere gutwale ibaga guita abantu bekera abana abarai be chi Nairobi chi city chionsi bichi town igo baraba tindi abantu bamanya kubasika yani bunenka umugaka ko bomutindi abana bahira nanze obogambi umanya kugamba ataimokerereti igoro ara ikaransiru. Okay, kwirana tole etikandara tegera tumanye gukwadera dande Amos abarai bande buna nyarusi atebire na buranyore barura Nairobi bajiri kuriye birubuka baroko nyoronya no MC otemire Nairobi ya byasinyiro chire bande bachire babere successful. Yes. Naboni ga siasa kurugusini nyigwete abande bagateba ngana buranyoro ndego tarakare na abamura buguri TV boye. Yes. Ekarabera. Tigatora traigwe kwada ya Nyikal. I walked there to Senator Jenda and I asked him, these people came with you. Can you tell them to stop? To stop. Senator, were you able to stop them? They nearly killed my son. Let us be popular. Let us be truly popular. Be able to walk to a funeral alone. Let us be able to walk to funeral alone. I think popularity is like love.
You can't buy it with money. You may get it with money, but it will be lust, not love. You have not passed a both of times. Twaigure nkwani niyo Dr. Nyikal n'umubunge w'ensemo ya Seme ase umuyega bwoko mwenise mwaka Nyikal kwigure bono. Yes. Na butambe teriko babuya mono ekaro montasirire nkagete banyene bako bwata magombo. Lakini tuwa wanasiasa bayonjora yabe getiki kia siasa abagote banga omochere go gwansa mono kero omochere go matanga go gwansa mono kero itali seino yani nga oise gukwerwa no egwe ndagera na bera beteba inyansu lakini bali bande bagocha nabo bago feelinga na bengwe kaineria kawaida so ne koba buya keraba na siasa gose kero tokogenda matanga ko kurupole twagenda turaba toere rukiagera kwaroje Nyikali garenge gaonjo getaga swako ba emotional osaka ba swako bolia maswali matindi kero omuyego isore na ndaka reka no gosiemeki ara goje seneta ya Kisumu esengenjaje tena bamura barenge raudi lakini botambe usikoligere none riro bari agusi abana siasa bali baetire temire sana kwagacha abantu bako ba protect gose abamura bake bako bera maga yabo nande bako ba organized kubuya bako legwe lakini ekarobora iburi bokoruo igobo gotigeke ombege tindi ke kosinya korusi wo muna bano usikoligere Central Kenya ekaro muyare ngo bogambi abantu barenge koruase ensemo ya Central Kenya nabo bachagete kiombe kiare koruka mukiki lakini ekaro kibaki achigocha borai yo yabete gasiene sana John Michuki ko nero lenge minister interior then korusie kiombe keria yani gerera isiko ko agacha kiombe biombe bya bamura balia bako kora activities chabo isiko yeri chiko lakini ko barusia tewe ngabona bangwana abegasia ino yaerire igere nkongwe ngende ko ereko benkongu neringa abangwana bali okonyora bako ba organized bachora mukubu obo bachora muno no mugachiobo so ekaro mugambi uri akuru bugambi ko baseri no kurueso bugima banarire kiagero manyete innocent tigango tebinga bono iga gunzi bagwakanugu yakobwana nyena bagantu barikire chi office kiagera amanyete nga keroko enda gose numuchio kisi otagete ko handle se nyanjwa omundu naroro gukwanira abana siasa bonse bagumukwanira bari murengo uri aratake na andi obakoreta chiwesa chingiya chitari go akwe tax chitari ko audited so yokonyoranga abantu abamura bari bako kuguni siese litali gesongo tingumanya ke usimu no lari weke mwakanya nusuno mukoro na bana toro bwaterieta ego konyoranga abakonyora chiwesa chinyinge kubwa abantu bari kirobisi wakanya lusi watebanga n'imichi yemenene gusimbaro bono omwe msio kubori chikura Kisii Central Ward na Kitutu Central Ward wekatware timu ekorwe biboko kobanga abantu getekyara abantu be town abande banywete gamu abande banywete iboke byo mineti nebye biwaka abananchi bali peaceful yani abantu be town mbako ba peaceful na kibasare na kibachirete town tebo town tebo ati order kaliri chigwodi chali safu chiodi chiali safu na chikabwate order abun Kisii toko enda Nyamira terakina tebwati mochio town yoralete kende omochio kinire Kisii chi ward bobaracho ward Kisii Central Ward tera kwerende Kitutu Central Ward those are wards near town ward yende era basako twara abantu kabirabu ekoro kutendere bo chu ward kera batwara municipality ward yende era twara abantu abuka netware ligo maward ekero gukwandira igabata bagutuka gaya barendi bali bakubiko burendi bagutuka kero mwana siasa gutwara nganero bantu kibara twara burendi
ase abantu bech college chirangensagu so begakare chinsemo mbalimbali bachire town arenge konywe gento kiaya onyorero omonto oranyare korwa ebinto kabire yengori ekamo amwe bitano abantu abunga ye odera rwere because abaiga be town igo bakonyu amaru bakori ebinto bire cheap bamenyete chinyomba batakonyara gwakana banyora omonto kobakanera bamo protect lakini omonto olisabu ebakamenyete mwabo omonto akora mwabo mambi ocha goende gasi yabo ocha parangana kwabo etatageti manganayo na nande uligereri esenete ya Kisumu na kwa na mangana ya municipality esenete ya Kisumu ekorukoru Kisumu city bono goike binto biga na gota ibire Nairobi na Mombasa nase goika bitoke Kisumu bono nyikali agakare ko ire chukura koruseme seme taliare it is in Kisumu county yes lakini ni nsinyo ya Siaya county border naende bono Kisumu county oyonde orengo na cheta matanga ye itali county yae na cheta matanga chikoleta mangana alinda mwananchi ororo achete ko konsoli omusanio because tare ko ira mangana tu egente kana kianga masama tangari nyikari kangara ngireti chanti chae system mata na bantu bagali community bacha matanga yanusia karo kote aboigo no enda no lishuwa gaki onye no mokorie biashara abakorie biashara bali bakobe jiro nere lazima bakwana na nyikali nere abasani baye na ne politician akibona ari kurangira chanti na jiro zitari ko yorali matanga bana ndoje gwachire uya nyikali na rochete ko liekero gya siasa amatanga ise abana siasa bangocho baba nabo bali baire tamalio gabo pone gento keriachete na ochenda tango tiko chia samatanga ali abantu baminto asenge nero county yae nere senate ekwende gavana ya Kisumu no alenge igo abantu members of parliament ba Kisumu no balenga ali nsobo kolerisio yo mwabo bono egento kiagerete vijana biri bikaimo kaigoro nekero olenga agende Kisumu wiki ya moya elire agachia karama ochiendororo nga nere people's party ya nere party leader ye kiama atara etigwe process ye party bono bali bagataka komugura chinguru kabisa takwa na saba na inji naende nyikal ogoja koruseme seme nerieti ko bayarake amana Kisumu town yenga bono montaru moroni gosaru nyakachi. So those are far constituencies from the city ya Kisumu. Bono nyikali njereli arocha politi chukura wetera efugufugu ya Raila Odinga. Raila Odinga bono bunata iyo ebintu na bigonjokera no nyikali. Okay. Goira na tole toyibwa magana ayubuna kwa yatebire na ande ngwanda musnereli bagaire neli. Kolende egentogere kwa kwanekere very deep. Yani kia soire ime kabisa kiliote abachi slogan chia kwane tu samwe. Tae to murandio na ande muirani ogoro kwa Charles Ongincho na kwane tegoro yechi slogan atebete achirugete nonsense ko slogans bande bakogete nga chitabuga ti meaning yende yonse bande bakoteba muina abande bateba muina abande bateba muina tiango tore igwankia kwanete. Today you will tell us about one term, two term. Even as you say that, tell us what is going to happen to our children who are in crisis in schools. Even as you say that, tell us about the health crisis that we are faced as a country. I talk with passion about education because it is what this Muse stood for. Transfers of teachers. Last week in Kisumu Central, primary school head teachers were transferred left, right, center without a just cause. And do you know primary school teachers are paying money to go to good schools? Yes. Consult me behind the tent. One in Kisumu Central paid up to 1 million shillings to get a posting in a primary school, one of my sponsored schools. Siaya County has had principals transfers. If you look at them, they are not genuine. I am pleading with our members of parliament,
stop nonsensical political sloganeering. Mochumuli na ritoirene kweguro ino morandio na mwiro nie for a purpose kwa nabwira na kura nenera ginie kera nyanusia aivokia thoughting chi slogan in chikaror chi slogan ye chi tiraje tole termo jando Mr. Mos nje timbu ati shida ne chi slogan because in the life to the fact that toko kora siasa ya ito kolengana ne dichiko se katiba ekere katiba kwa lao umuntu abwate democracy yogo kwana mangana libagandiro lyo kwana nande egento gyo kambwate shida nakyo nelinga abarai ngokwana bale bintu bale shuwa ngambiri bo maene lakini nande bageta wego seba kenenge koba bageta we with it kubwatekana ne kwerende katiba ya ito ya 2010 iyo Abakenya barwanirite ngaki entambe neruwete libaka lya bantu kutwara chi slogan chira bakonye goikirania eganga yabo ya kisiasa provided chigende chikorwa serichiko hope nere ngotwara bagekero korora magoso na gokororanga nonye no musani o wekire mangana yenchira ere etari yeke maene hope mbwate neri ngabo tambe Abakenya mbabwate libagari yali katiba bakogende se ballot after every 5 years bakore decision yabo kubwate kana nebirengereri byabo bachora barai babwate birengereri ng'abarai abambakonye nonya nekera barai bali birogo bono abo baletiri Omukenya down na bakororanga ekara bale gocha kurigi kuramba chete bale bakobeka hope ene sabana inji lakini hope yengo gotebia ngo gotebia sengenjuma etenga hope ero bono neringa Abakenya mbamanyete Abakenya bange baujwa kachikura mbamanyete abarai babo nande not necessarily ngekero nonyena bamuraba bako rukuguni sekara bako shapikia omo wanasiasa fulani igokonyoranga egento ngire batagetenga kiyo ese korigereria matuka bwango igano nyene karo ekwerende siasa yako rumuna wano Western Kenya na bakorora kero litukulia siasa gochiko korugose nilitukelio na bakorora bantu bako egwebesa lakini kero action yekoba na bakonyoranga abana inchi basali action yekoba bakorere kolengana nibirengereri byabo tari kolengana muna bachikwa so nje gonkoranga chi slogan nchibuati problem egento kebwate problem nekero slogan yeli gutumika paka ya encroach into objectives chamagendero Mr. Nyanusi tata tukulengane yo ya abasae slogans egere to soebone enganende yakabiri bono ekere mwalimu asomete skuru mutobwate kitabu gya fasi tikatamtilia ntobwate ntekoro kwa jenzi kwa fasi ekere main character nerororo omonto nebinto mbire bikogere story yanza youths they are part of the characters bakwansi topic ya siasa nabo bakobeka liberera lakini kero yikire to the implementation 75% of the youths they don't make that change that's required only out of 100 25% nabo contribute ya sokoleta change so they agitate during the campaign and baso emitandao barangelia basaye baba amo bareta bachikolete change lakini ile change yego chikoba kengima 200 shillings cha change a course yabo barokananga bakolire gasi omwako mugima engiye yokoleta mabadiliko lakini iye ikere bachikolete change litukoliri baunchole birengereri byabo bachora omuntu oli omobi oli otatakire talking about having tell them be consistent and the slogan is as part of the constitution njita kere chiboro but oyo minto tabirengana ki abara ibaroro bali barungi chi movement ye jiroro ne chi slogan is chialetira abagambia batari abaya bananterire go chi slogan ye chime paka barokanire barabaya mono kobwabuna barenge 3 years ago
Pono atoko batebi ki let them mention them by names to batebi their previous characters aba kusiba understand ba manyenge baraba bebo etichi anga chimbe bategete kona anterera sigete as a slogan igete andi batwa matese myakende goche tano bare se kambi ya umu Skefred whatever daru abantu ojo mo bishop oyora ndetiago okwana mangana maya amangana yi akwana gango ja okara buye karara irango be president yu tayo okwete because nero chagete kokwana ebinte ebyo karo moke emosai agakina ogende to kokwana ebinto bye change omonto ndo kokwana change iyo lakini bono ne governor tali kokora binte ebyo orengo okay keragwa kwane boigo gogwire naro gunotete gukwana otete gukwana gendo kyorengo Indigo kwana gendo kyorengo tiga nyaruziara gendra okay bono nje na ngota bya bantu bamintonga where we are heading to ego bongaini botakire baba banane because egento gukoro kwanga political science was sociology will change everything because abantu abakoboli chukule basomete lakini ekera achire gocha so mwana nchi akoroka ngata chite skuru obabuna barabo obabuna antwi elinda chwa chivu ebintu biri atagete etwa ngoba makini sana tomanya abantu abage myaka 3 gochuma gamba bakorera bube wani gataira ali bagocha gochenji ntoba maete onya abantu bakona anterera matiangi gosebana anterere gashagwa gosebana anterere Sifuna goseruto ngabachikoirera chukura will never accept it. We want omonto okolire bintu byambadiriko bigo affect umwana nchi okawaita ali grasi omonto yo kwana ningo tigabo turakwana yanga toira nenga Nyamira na Kisi monte kamino kole bintu byo kokonya bana nchi yakora bono ntobwate omonto nale Nyamira oko raendo rara kana bana school fees ogaragendo oligererie mechigete metako bagajira chinyomba lakini obodi chukura chintunda isana taikoira Nyamira iko bantu banyamira empatageti development abanye to mundu kwaje chibeso ba 200 bamachora babira bantu banyamira bachandikire sana oyo ningoyo abantu mbaro bakumete they are very known bale Nyamira bagosomia abana b'isukuru bago agachira abantu chinyomba bale very focal babwate chi NGO jire very strong batali lakini mbanya gochoro azengenjo bantu ebali tayikwaya gajire okay tiga togende county ya Kisii gone igure baba swanya kwa bada bubegete bakiri baje chiko bato lakini anda bubanya mbina mbo maete okay togende county ya Kisii en Kisii nero ne bwata abantu be character bune iyo lakini abantu abu mbali goikerwange abantu bako ikabantange nande bone bali chi enemy because bali batali ba magenderero nabo bano bategete ko ba promoted Kisii bali gienchera bakubikirira omuntu bwamagenderero ebitina erinda ruororo eje abantu era ability chisobisi lakini baruma yete bali kwagacha chinyomba echo bairubora Mr. Nyanusi chinyomba chiyabuli ekero bange kwagacha ega eine resource chia yangu tumagacha ngekere nyomba kunyagacha kubekekera maigore nyomba ya mabati 25 chechi versions pia toto bakemerango ebe kwa montaso emensiringi 1040 enyomba ya gosamisi lakini bono yeikeiro omonto oyo kero kendo oirubo bogambi bono ngokorari binte binene bibwete kwagachira omonto oyo menyomba so nabo konyora abantu gete bakorusi konaki nento bono tiga tokore bono riria korete ase chinyomba chiri inda abantu abaigatiri nabariri bali bato barole batwa kere chikuronda ati ground turusi omonto oyo yaruziko ira dada zuri ke kwera batagwate ga bairuri baga bajiri bakore binte binene kwa deure binte binene bakora biribi barure nyomba ejiri bwe perongene na gokre njera mwaka Nyanusi akobeka mangana nande mwaka ga gotebanga abantu bali bagokore bintu bono lakini bako egurai byabanga mbirikorolekana se oburai bwabo kobono inje nimbwate hope otokukwanira mono se liro bali agusi na omugusi onde bwensi oratoke ole isiko na bako ako testinga muna tokonya gokina muna tokonya gosuka gochiange na civilization otogenda togotwara a population waka chikurere ngaini lakini kurumaigaga iganto bwate evidence muna bagusi
especially liro balia Gusii muna bagwa kachikura Abagusii tindi korora mono evidence yeri ero emesa tindi korora mono ngango bwati baro omonto ratware chibesa mono kiagera oisikurigereria ekero 2007 ekero Chris Obure arenge finance minister Abagusii mbabwatitie euphoria nande no tukurusio goshidinga Abagusii no nyene kero nonekera abantu bagonya kongainia mba iseko tumio bongaini bwabo nando usikurigereria the most democratic region in the country in Kisii nabo okonyora muna mwaka akwana tutaragende mbionga Kisii nase montaragenda arusi chikura hunde bwensi yani abantu bagusii ngutumia barongo gwabekero baikire sedebe oise konyora 2007 omusike Chris Obure igabwate chibesa chinyinge mono abana siasa bonse bari gushabikia KANU engakieria igo bari gogende sare kuri kichibesa chikwenda kuri kambe igo kuri chikura lakini asenge njo Mugusii abegete ebirengereri byawe so mwakanya cha engakieria abantu mbale bayirete chikura batabwate chibesa chinyinge engakie yumuna bono nyagosira Joel Unyanja omone nabeko moyo yasagia abantu muna Korunyamira abantu muna ba Masanya konyora bari giri chikurenga kientambe bagacha sengenjo Omugusii agete sabo ngatoko beka abantu baitengenjeye nabo ande yake obokoreri gose development era basogo change nanka lakini obuyambororo abantu kobamo oisikunyora ekero nyachabe getabantu amenga kieria nalio chistima chiarenge kiagera oisikurigereria nali banyorete minister ya energy Henry Obuocha inga kieria and they really tried lakini igonda itego korkinga besa nabo chirabe nchi contribute yana ne mono ekero Omugusii airure osikunyora nande nga kiyo matuka magege kero mwakanya jari kuri kichikura na nomo ngwano le kurukunga former deputy governor Kisii onde Monda garengo monto moke orenge veterinary doctor orenge okorega siogembo yani guja district then lakini kero abanyali bali chache ba mwete ngango change barobora ibwa nyali bali chache pake kero nyachare nge very powerful and abwate chibese chinyinge bado na bamuruseti so ukwigena ngoro oronga Omugusii esako genda uchibosio igane banga chibesa nchibe chinyinge bado na bago akwa kachikura kolengana nebirengereri byabo na past experience yes. Ngaibone slogan yichiko batinga nene mono tindo chiko se slogan nere ya ire choreographed nationally era change nyarusio tebire gusinali gwetelio sendiro era slogan te yonga gerete era change ibirengereri by'Omugusii gose linda ground gose linda something tinga gerete gose ne change mono sediro bali Gusii na maana bana nje tete gere nagi ekero chibesa echichigo kwanu chibesa nchire chikoro ku chibesa there is no politician utabwati besa mwana siasa tayo okobori chikura utabwati besa utagetaru uzibunka bosa ngakeru chikura it only happened as omonto ngoro kunga Ferdinand Obure the man who came from America agacha akaumera na siasa ya soire Gusii ya multi-party agakeru chikura kia Ford Kenya akakeru akaira chikura na ndaga sira miss takonya tebo machoga akabatika bajande kitabo akabatika kana pono ndete ko tenga egento ke koroku slogan nere ko eko sway a direction ye chikura abantu bagota banga ngabone to ko gende nchiri 2002 Nyacha succeeded with agonism wo chase away opponents aka command Gusii nga Nyacha ne simba mu basa kumukuna paka no Ruto yo president na age twinza ruko akabu enda geri helicopter gasukuna na iga bakabwaterera bakalina igoro no mingo bakaliye birundo bakataga ruko Gusii igondire kwende egento Kenya cha ngoro ku 40 people ama ne biboko mbia konyete Gusii koba amo
igobo ikabibe bibere biramo ebiboko ni slogan iboko ni slogan arabu emugako lia kaleta bagusiamo boniga tubwate slogan ya mune kwaya slogan ni nerororo nga Matiang'i is Mr. Fix It oja otumeka mangana amakanyeku yokorandia abantu barase kwa nduru tubakana kare bantu mbatete kwa ndabwe segiese kyagero kogenda kwa igoro yokore enchere nyerere abantu batatageti nabarayi gose nabananchi ekero gocha ne slogan ya Matiang'i bune president weke iboko bibera nime impact igo very strong igo ko recommend yo mheshimiwa Matiang'i aburukani iboko ta konyara goikatu ara abantu banyajaga bwata abantu baye bebiboko abangao bano Matiang'i ta ko be gandara ba basic mobunge okitutu chache South na bwate biboko atapa bueno nere orendete constituency area yamo amane biboko ne town yere bose kitu wande biche town mugabana na bwate biboko gabana bate twale biboko akiara echembo songo kitu cha central noere kitu central board noere nyari bali chache noere kwerende nechi ward injire gabo chibwate impact mna bubaracho kisi central na kitu central goikache towni o manyetenga ngomera abantu begamo ngakiora control muntu begamo so ndakie gaba nego kada lakini garachire gochiogembo igakwenda kabwate ibiri koboko garachire gochietaga kwenda bwate pipe koboko ne reason garachire gochinya masibi bo lakini ekero gwachire gochetauni goikoche ne bamura baranyare kubanga eodebe ibiboko bono ngoko bolinde how can you be a leader otaliko mbera mutu na Yesu na jede kanisa kanyore kanisa ya onchuru yabire ebarasa yabire chiro goikarwete ibimechariki abantu bakatwara twarore abandi bakorera nga baitire senyenjo bakorolekana gutuke kambiende igo na barunega gwirana turiraneria ase bintu bya kisi gwirana turabo so kombol nimbwate getoko arase go kwandeli baga na inje mete iboko bya very interesting boni we are talking about Euphoria na kutwara abantu bagoika abantu mangana yo gotebanga ngatogoika abantu no endi gasha kwa bacha bosongo gari gasha kwa bacha bosongo Matiang'i ni gocha iboko mbiara rwetu gari biko beka bagusiamo abantu bakomenya baso stadium mama no mochoko iboko bitaruri gacha kwa banga so town wachubuligelio yako runganya nusi moenga awatenge biboko baka bibe koda tigakotere wa kurwaze abos ntendo jenga nyanusi ndale no maene ni son rights lakini njego ndatebe nga biboko no boroso bewoko gamba nande gonda ite koteba nga no na abantu bali bagutumeka se biboko bono iga bantu beke goriegeke que gorikiane go chance na bwate chinguru choko sokia chinjara de bantu bali mono na ando maito sikuligeri likelineka goriya somire mono nona bangwana bali wechi pikipiki bale chi stage ali bantu bali mono na bantu bachite school na ando isikogenda na ubago interpret constitution buya na ando isikogenda na ubago rusia magoso na ubago tebanga iga kanga gende kiabaiga na ga kanga kiabaiga so njeni mbwato kugenanga abangwana bali noye bako ena nebiboko muna akagoteba igo bako ena nebiboko binga kieria litukuriria korengana ne chibesa muna chiacha asengenje economy nembe innocent timati goso no mande economy nembe lakini abangwana bali mbale mbamanyetenga no nyenka capitation chibesa chiachete iskuru kero mwana nanyole 90 shillings 95 abangwana bali mbamanyete bonsi nando isiko babolinga ngayiyo bole mabole na bago gotebingaga ole mamboro rakinye sengenjo yeli tukulia lero wikatoike mambia na inje na onale gotenga bamura gose abantu beke goriege batumie chinga kichibuya kiagara ntoko genda chikura ntoko genda gwaka chikura tokuete wikatobe moyo bakenga kiyo so kere opportunity goje chibesa sichigotoka wikato chitokonye chitoikinga kirio gachikura tomaye wagachikura muna korengane ngenjere so igo nare gotebanga abantu bairu chikura sediro bali agusi batagwati chibesa innocent inyole ngeringa 2002
2002 elections nari nari ngumumuromoke mune journalist so nandi nari okore gaskisi abantu mbare banyorete chikura kisi aseng'enjo ye euphoria muna jwali nyanja ba soete kerogo kera jwali nyanja ngakiri umete garwete igarengo mwalimu igarenge principal nyanjwa mixed high school no manyete ngakieri 2002 nejibaserenga umwalimu wa secondary arikoria besa chirinchi konyara go sustain ye campaign ye muchumbe aya secondly omurai wa orenge ngakieria orenge Ferdinand Obure na rueto bogami ndaraja ga okore gasi lakini usikorige Ferdinand Obure igarete tu ase bunge eseng'enjo ye shida yarenga ase Kisii na Transmara common border no yarenge chisegi chigete cyari go chakagari aseng'enjo ye chikura so akaretwa nande nere garete tu ne euphoria eseng'enjo 1992 nario Fort Kenya yarenge nari konyora maripati ya chirengeni so abakenya benga kierimba bwate birengere ng'ande yake toko beko muntu mogeni tumurusi kanu to discipline kanu toreto muntu mogeni tumubeka ororo ande yake na baragambe munakorenganite kire lakini karo Ferdinand Yabu baadaye na barai bali bajete subsequent nali achite US so what I'm saying ngeringa abana inchi imbabwate nchira bako vet gose bakorigereri ng'umurai imbaba isiko muno mwagateba ng'abantu mbale bare kwagacha bono usikorigereria so borai ore bono iga abantu mbale bare kurusi chibikoro to batinda chesike bawo machinyomba lakini bono iga usikorigereria bintu bakorire se baruete nabo konyoranga nyomba teyegenderete kwagacha no bono iga no nekaro babwate chibeshe serikali aya secondly usikorigereria ntwa karotwa chaka njarore kananga abarai mbale no nyanyamira bako akanira abana school fees bakorusi besa cyabo bakane school fees bakorega lakini omurai nare oindi orengo rukamate magandi atebetenga there is enough for everybody there is enough absolutely kiregendo yani toisukupaga resources yetu ya nchire enough kero mundara nyore so oisukurigereri nonya nekero ukorigeria education ya itobuya na bokororanga igo ekento gikore togochora barai muna bananchi otogochora barai ande yake baturindire amari aito egere twe bange ndutweka ebintu bya Kenya bise kubeka munenge njere muneka tibego tebe ebintu bibeko munetakeire abana njina bakonyara guyakana school fees abakonyara guyakana school fees ekire kitogora rigere litokoirana moncho murigere litokwanere igoro ya figures injira no net county chitu chio karega skulinda nande boigo ngakia magendera agenda tu chumi go ikwana tule aso bwenge doche chiritigarite chitekabire chibe chinsa isate semambia bono nyanusi kero kurigereria county government ya Kisii na Nyamira nere yatagete kolete bire gitanaroche litangani pia lengali governor Nyalibo na biretete no mugavana Simba na bireta bono buna kwa ruete gusinga kioro chemere megendrete bono ngia kare bire gitabiache number 1 contractors bali bako ba hired bakole chigasi ase county na bako contribute pake gavana yarengere lincherende kinda akole services yebe mo gavana otangasa kere ward ebe keruchi kilomita 20 aba contractor bali gibu ba prae chigasi abande bae guchigasi ba contractor bae guchigasi diriyo mo contractor irwe gasi ya 5 million egasi yega geta keire gokorwa epale yeta kere gokoreru opening ekoreru grading ebe kwa magrabati ya 5 ebe kwa maram ebe kwe eroleta samara mwa igoro epale yemanya kwa kanu 5 million umo contractor ogenda okora opening ya okora opening chibesa chiri chera chekiombe chiri asabete owira no so mugabana ngachibesa ingmenta chibesa njiko kodere gasiri gabana gwato kanange kulingana ne policy ya babegeta mana agreement iliyo gosaini wa mane county asatoni account atoni ige gotabanga okole gasi yonsi okole omu engineer agenda asesi wakanuchi besa
aba contract aba manyo jaka onyo bwangire konga chibasa chirie financial year inja era chibasa chiri chikera na goji Nairobi aba contract aba manyo kwaswa chipara baswa chipa baswa chimakoli baswa chiredio ime batangasa nga mo county mo gabano Kisii oiraniri chibasa goji Nairobi chitakore chigasi ku umuntu ogerete chibasa chiga chikoirana chiko tigara chitari konyara korusi kwa mana ipmis no mo contract mugaba nuwakeza abantu bana bali gocha konyoru magendero tari koba segete ya teneniro koba ya contractors to bwada aba locals ora araba tabi kakimono igwana na mwakora sub contract mwa igwana mwabana na ba contract bane mwasangere fale ya 5 million mo contract to liyo bwada contract yo to alenda mwamu otakachibese chikango ne cheche abete Jones yo gendera kuoga otika kokora sub contract chipara chigatenna chagusi mugaba nakaimo ke step nga kichibese chiga mono kwa abantu abaigana ne batayo kolega nande boga nande basali siasa inkintari ko bwatera nde tere machine ntuange gazi once and for all gazi yere egere gazi bona bona igebira kita bire nyari bari masaba bo basi mborabu na bu machoga borabu onye tari mbura ya gendere to for the last 7 days egasi yeri yatekere kwa 9 days baka makarabati baka kobeko moro mwegasi yere pomachoga bora bwana bono aba akwanete se public rally go se ne script bwate county government buna bakara magendo bana zani ngendreta kwa ya tebe banta baigwe abantu baito bategere baguzi bamanya munana ki contract aziba chandiro mugaba no Kisii for the last 3 years na bale 3 years ya bere nchafu Kisii okoba ya development contractors bara bataka bakwa egwegasi umuntu gochigocha no muhindi batebanga no baletera bahindi omogero gochikoleto baletera omogere bagochikoleto omori ochire ba complain aba banka babwate chipagi no babigete chi contract chi company ime ngocha kole mabona chipari bono chipari chikole mwe na bafanya kasi be county government aba injini baterera makaraba tikobeka chipari chikoera Kisii county chipari chikoera in the next 6 months chipari chere tapi bosongo gera bete bono no konya commentain vision ye ine ya simbarati agotwala era bwe kantu muntu maito bongeni aruse tata zina ntu document ngai aruse ti bongeni ngayo cha kwanyora na nyora kibira kitambiyo kusi okay tractor zade bwa jubuli ke sema bia bora jaruzi ya teba ka kumeti bongeni bwe ngai amos ega banenga ya rote bwa bongeni amos nje no jenga mbotagere na baranga bere senge jokoranga okorango mosi Kenya nusina bwate privilege ntabu ati yagara orolekanire ko kwana on behalf of Governor Kisii na inje nabo omo ligeria aranga bere senge jotimbu ati privilege mne lakini akere privilege mne yerese omosi Kenya nusi nero ne bati but what I can say neyenga abarai gose abantu bali bale chi contractors se orogongo rwa Gusii igo bale chi contractor in their own rights because igo bago operate within the law yani umuntu endo register company area ogendo kore biashara okorere serikali gasi oakanwa oko ira bane skuru osikibe cha security area omongina mama mboga ugori guchingi ni gento munekyo so whether abantu balimba bwate chikambani babegete bagi gosemba begete bagi abwaro tinkomanya lakini esobo maene serikali egasi serikali talioko agacha chipara directly aba lichiko guri nkwala orire serikali omwana inchi ose contractor chibesa oli contractor ya kane tax chibese ichonjo kaneiga chikole gasiga abantu bakole kwende so tinkonyora liba galigi yaliyo go condemn chi contractor chia Kisii lakini chi contractor chia Kisii ekero chiko tabanga nchira egulibaga nande nkonyara chire go qualify nga ekero chitairi libaga chikole gasi ya Kisii ningo ile libaga kole gasi ya Kisii nande egendo gekogera services chiko ba devolved ngeringa egange nene ya renge ya devolution neringa ira services isija yasaba na inji nonye nabakori gasi baria kero sikuli ringa kiri ya etete je nonye ne chipara chia Kisii yo chiare ko batendad chipara chinene chia Kisii chiare ko batendad kuru Nairobi mondako advati go korwa
abantu ba compete across the country bakore kwirende. So whether chikasi chiakisi chiaruru bobego si chiaruru buya, that's a conversation of another day. Lakini for now ingelina ki twarorire tractor chiachire kisi is good nande muna almost Kenya nusiata virenga in 6 months na bodorarore obonjoreri bagokoruya in kisi, that is very good. Gese koba muna asense moye gese koba muna almost Kenya nusiata banga in 6 months whatever. In 6 months, chibare chiko era nandi chirichi achagite bono chichagite nyali bali masabo ba. So 6 months siko majiko sound. Okay. Na beko ne ngwana yo murai. It can be even 3 months. Bwana ngendo ngeke. Chiwodi kianda poniga. Chiwodi 9. Na chichibekere chi machine. Bwana gachiganda tokolegasi. As chiwodi 9 kire wodi egendo bakolete. Kire wodi abasaba iga nyanusese nchomanyete levo yechipara kie chibakoros chipara chi county echiko amakoro bagochigora chipara njire chiko igoru ne chipara njire chiko maintained cheigole tukale chiabekirwa maram chigendera gutumeka wano cheirirwa mana mache chiabe chiaruro ejine chie mora county chiko bekwe maram chiriko bekuram innocent timanya titindi show the period whatever 6 months no and it can be even less than 6 months. Why? Because the machinery is simbagolete every gitabiok ama nechitipa ejire 70 innocent I want us to look at this way ego kolega sikatatika panto beto mbate bate bukaneki egento bono contractors ya babaito egasi ya babatakere go chikokora abakonya ba kolega sichipara chia basinyire bagota banga chibasire nego Nairobi para bumbata keire kogenda bagache birasi bya ICT bagache chi polytechnic chi hall choba somera challenges challenge alengo regora ibira gitangole tabiru muchanga ibira gitangole mabire challenges chikai echa bono kere ward tiango cha kerense e ward ya oso korubuna bono ya korubumba ba ward bo jogoru tindigoro bumba barakini gendera where you come from, your ward where you come from. Abasaye mbaroro abasaye bale batabwati gas abasaye bana ubaye tu embawadi babete embawadi ba identify asomoro muokorwa omoro moyo bagende bagoli omonyene a certain percentage ekero bagolire chibes chinde chigotigara ba maintaineri ebiasara byabo yugabasaye in another way round bakaroserigwa employment yabo bande balendo momoro moyo oimuki gukorugabu ebiragita amane chitipa egere itangere ko excavator ge koya na kobeka kya chitipa chabekeru chamnyokie para chigireda no chigakareta yale para yara ni guchirora chabekwa para yara asa makarabati yakobeka excavator ge ko anda kialema ase asara ko ngwasara tali akongwa abantu bale mama karabati yabeko. So in Kisi issue ye korogunga ye chipara chiri emato mara iwa tanga ngakere chikura embara ozeli chipara ngale kyangu Simba has achieved dogo igotore ke kwa rumurigere lino ara kwa tatebyale asesi innocent na asori go struggle lakini na were se mwanya bantu na inje na bonde muna muntu ndegwensi na asori go struggle asengenjo almost Kenya nusiega o letre story so classified ya serikali ya Kisii County story ya Kisii County nyanusina bora nyoro what information yengi ya lakini the authority yoko wena na information ye mune yu kanga nonyene monto ndibwensi nonyene CC roads or transport ya public works was a public works information ina wene te koyirwa na lieko bobisho ekaronya nusi akoyirwa na botora mwigene lakini teriko bobisho muneta ke yaruzi ngoti yo gwate yiga ekorogia magendero nga yo nare kora ekero nyanusi akorwe information ere detailed yengenje ye nabo nandere ye serikali ya Kisii County na ando maene nyanusi tara dekerea ese show ngango korale gas Kisii County then credibility ye information ye yenkowere twatted osenkowere ntaka as a facts and the figures kiagara almost Kenya nusi oletere information bakote bire namba yeji ward chiko korwa magenderero
chigokorwa chigendete gokorwa magendero ye chitractor. You know, this is serious information itakeire koba itakeire gutwara facts chire credible. Nyanusi ayaningo Nyanusi is a friend to Kisii County government. Nyanusi no musani oimewe serikali ya Kisii County. Musani bwo mugavana? Omusani bwa serikali ya Kisii County government. Means inga na bombwati information concerning department ya maji, department ya environment, department ya roads, department ya some departments. Ya nuzibona ekero kurwil botie ekero kurwil musani botie ya sino. So what I was saying, in Nairobi, where most residents of Nairobi, they believe Kisii County is dead under Simbarati. No, there is nothing to condemn Ebogambi bwa Kisii County as in terms of development, even to be a korekanire itakire kobaru because on the tayo ochira bare na kim ekwende ward ye korokunga bokimonge ward ege simankere asegete akorokuga naiga na ndege simekie kiagachu within 2023 and 2024. Innocent, you know, there's a problem. Ngana ki again totora ruseli bono simbo bogambi mobekere na Nairobi kabwata gunisi tojiko morusio lakini azira government basi wanjanganyira sinini Nyanusi nakwere libaga kwa kwanire ndagete ndete Amos kendo nare goteba ngiringa Nyanusi nomo mogoko neno linga Nyanusi oro basada ni obero musani we county tarimo menyo Kisii na ende sobo munateba lakini egendo nyenare goteba ngiringa Nyanusi ebirengereria kurunebi ya nande kubwatekana nebirengereri biaye eshidambwathe neringa Nyanusi gago through figures haniako titari verifiable muna bono Nyanusi otebirenga abantu bamenyete isiko ya Kisii bamenyete obi bamaetenga simba no mobe. There is no evidence in that. Ondeteyo na nyako igwo goteba nga simba no mobe. Injege ndo nare gocha kutakese ngenje yere fair analysis fair. Because bono kubwatekana na inje neringa se conversation yo simba otegire center stage. Na bwato monte se simba na bwato monte se conversation ye. Etariko ba fair ese political commentation. Lakini ese ngenjo umwaka na bwateri bagali yari ukwana munaratake iko yari gocha kwa only fair ekero togutwara facts and the figures munabone egente kenga abantu bamete isiko bamaetenga simba no mobe na kia abantu bamete isiko muno mucho Nairobi bamarate benga simba no mobe na ubaka moire birogo baka moire kerogo mucho Nairobi teriko bawe mwancho muligereri chiabuto kiritake 13 maiga hechinsa isato sema biabono igotole na Nyanusi moenga no ara igase studio na boigo nigotole nere Amos Nyasani asema biabono togende togotogo kwanera kulinde ntagete taete ndarabe karibuli asinini Nyanusi mate kwandusie sekerenga sana kwanso yese county ya Kisii very dramatic nditigate bia kwara kwanderera magendero igo egere kirabaringiriri bakonyora libaga babugatera baroba kwanere bintu bibiri bitatu na bego toko musani gwe county noara number ito studio gere 0788666663 nindo chikona gwaka muri lakini ntate okubuli Nyanusi gazeti ya The Daily Nation yesema mbia bone goteba housing housing job row igoro yo muchando bagoteba bututukanu bwa mabaga yegasi ali akobaga gokwana kiombe ya Kenya National Bureau of Statistics kerigia sogeti roboti rwa tebetenga serikali ya William Ruto yes ise ugukini economy sense ya Kenya tiragenda igoro mono ba highlight ibintu byabegerire ne bintu binde kurinde bagate amabaga yegasyo koreki ubikira saba sae aso sector y'obwagachi rero mambia ekera tukurigereria kiombe ngiro rokiriye kurigereria amangana ya mabaga yegasi arosigwa si site cy'obwagachi igo kiareta efigi ngao wasanso ile ripoti ya county ya Kisii ga a friend nete bobo musani ayibuli a friend ya county ya Kisii bono nche obobe bono provinda kwane we county no you know we tata ya ndabaitoiga chiripoti chikonya kogenda nga
nga to korobo chori wetera kuri consider monte gasi akorire yes simba no yomo bokorire gasi ogwakiru chikura amane gasi akorire bona mabera akari kunywa ubuziya tanyo ubunyamira no chikonya beka nyamira rogori nere nyamira bono iga erongori ye kunywa ubunyamira monte yonya konyetanga innocent omoga kambu yago teba bono iga oise koboria bamenyi ba Kisii County babwata abane school ose na mabere batagete gose ne epasari batagete tinkagere tigo semba chora mabere tiga turategera epasari gose ngwa ubari no bara epasari gose ngwa ubari ndatengendera barabu nare bagwa kaga iga tiga ndara chake yachire soko bwakire oyo Wilson yose ningo ne arujo agyo mwaga bwakire warakire buya kwara bulira matuko no ara bure tiri ari asareka okay okay tiga turwa na report bono report yerega nyanusi amangana kwana nere kwarangere digo jawere no yo ndo kamurange turangere ti umuntu kuruwe serikali ine ata kokwana mangana ekero buya serikali ara achagwo akanenga mangana nyanusi tali maya na digo katurama bono tabarangere ti oyitiga bwate kinyanusi akomoteria ekena kikero obono oyibwe gabana atayo wano nere tagutikisa nga oyombu bakwana wase mbumbu yakwana ere karata tenga abantu ba Nairobi ngonde tayo gukwana ere to mwegene ngwero mutumete nga agachiko kora tigandara kubuli mugaka abuga utabitikia koretere Wilson tigandara kubuli riboliga gwatebire nga twige namangana nyanusi agukwana twatagitaro mono kora agenda go interrogate mona magendo twari kurigire na ndo bwene bwo bokoreri county ya Kisii oguru county ya Kisii nguru amangana nyanusi agukwana na no yamanyete ebira kitakore bya tangazo to kabirorari getike ya kure nenda karonchi arati akaronje bigara ebira kita asante sana tigatoende busibono soko bwakire hello ningoto kwa nere semambia bono ningoto kwa na nere mumanyi nga yoberede chimbe okay okay sawa bichango chera na igule mbia mona sana asante sana kurisise okay nyanusi abu goteba mangano goteba arekene oyorure kiogoro tebirenga mangana ayo akwamba garorekana oyino monto oro musandi bwe county nayo oyino monto muya na batakira abo mutegereri umuya ena ate abanyali bali masaba bo basi borabu na nyamachoge borabu chache tinda kwana bo basi chache na nyali bali chache lakini kiogoro igere ange na bosongo chiduka kiogoro ward you know ayo manyete chigodi chagusi chonsi ne chiposition ya chigakale wuchi einere gasi yane na kinko eresera igoro ye chinse mo chirie se biragitabire na ende mburanja affected biragitebi indi so time kiogoro tayale no ebiragitabigo cha next after bia rule borabu okay bona ere yenda kora na ende chipa epale ya toire ne pale manyekanete erando mujumbe sairi chanda tiga sairi chanda ba agajire chipara chabo tiga batige kole chipara cha national government to county government we know county government kuratiga sinini mbige getumuka fana no county iyo kwa nani ya national government ine ya national government eyete ria nyamwamu is a very ekobwata korunyaguta eche ria nyamwamu esoke amaliba ikoli kimoji kubagajira amakodi naroro rara identified through the MCA goso mu ward admin egere kero mu MCA achiro kinzani mu ward admin nabo atare okay tigandara konya eko Ramos nabuliri swali bara biya bukagirete bali isiko bakwamerera yo mu governor because igwamba korekana go insinuating oyo mo
oyo motagete gotaka kwamĩrĩrio mũgavana no ũrĩa ũtari kwĩgĩna ng'ana ki a friend ye county government ya Kisii ngoteba arekene tũtarakũrangĩria minister Zoko bwakire muzari we county ojira Zoko bwakire hello ningo togwa rere se mabia bora Jared diga yugwa guru Okay jaruzi ndo ararero ekĩmoiranĩri ng'aki enateba machoke borabu bobasi borabu na nyari bari masaba chigwodi chia borabu so tintagetie omonto arete gento ngichache mutambe mpabu ata amatuko embura yature embura niyatwire ebira gitabigatena lakini tigara kobori nande hello bira gitabu south mugirango mbiracho na bumachoke chache na bobasi tigara kore tumakwirane bira ndoro sawa okay Mariogota hiyo. Aya, epa ekuru ekona. Yange ndariteke. Esikioka. Okay. Nenye county government. Ero ni ngoshukuru kwele kose bado. Sawa. Ngoiranĩria ari. Muzani we county nara. Nsoko bwakire. Hello. Yago aka. So Amos. Tikabona tukwanere tukuna kwiranĩria iki. National Statistics. Kiombe gia KBS. Yes. Kiarwete report yabete discussed. Nande kira kwarigerete no muraibu ensege ntari gukwana at any given time. Igari goteba nga mwarikiro bulimo. Yes. But KBS is a respectable entity. Yeah, sure. Nande figures go deal na chiro chiro. Na bono iga ikiombe kirikie ketene tabagachi. Yes. Nande gekobera gekurigirie mabaga yega siaro siwe muchando noro. Is the same thing of course nebintu to kwa na bia county ya Kisii kiro mutrabwa te opinion yae. Yanusi opinion nero. Bali bago dissent mu barako bababe. Ngakia yoje. Abangana yo bwagachi ne chigasi chiarurwa so bwagachi. Nje ndatewe nga muna bono abwagachi bogende to korune serikali ya William Ruto omuraibu ense nigere ngiya korengana nebirengereri bya serikali yaye lakini nje nabonda atewe nga chigasi chikoena nwaso bwagachi obo injiri gasi chire sustainable osikoligereria muna bono enyumba nere town gatia ya gache twe ngiya koruku KICC nyumba iri ya gache twe ngakirie kaera gasi njiriko bo all the time gasi obwagachi na bera beteba sustain yani teri gasi montara sustain all the time kiera chigasi chiria I think karo Kenya National Bureau of Statistics ekoligereri chigasi chiria chira be verified kiera no muntu koende site yo kwagacha igako endo nyore gasi rero okora egoikesa goikia ya rani gosine wiki very sato ya era so go capture that kind of data ese biombe ngobere akong nabegasi era bero lakini esengenje tari gasi it is sustainable na ande gwakana no ni tax nabo era basako miss nabo biombe mune bira miss the right figures lakini chikuru ni serikali KBS ere attributing a figures chiabo nekera bale go interrogate lakini available documents bale kwa and then na aba bandu bakamagoteba na barwe kera baligerira abantu bali botri baraso imijengo tibayo ekorigereria National Bureau of Statistics neke ne serikali bado so ekero president ekogenda on the roof of cars or pronounce na botora evento yeruka tonyara lego senere credible kiara we don't have evidence. The National Bureau of Statistics is a government entity collect the evidence on the table. These are the statistics nere onyole National Bureau of Statistics nere gotoana onye census
yaba Kenya na begotebaga Kenya bangana iga none kero tokora budgeting ya projection chirina chito gutumia cha Kenya Bureau of Statistics so ni figures to kwegena. Okay, yes Mr. Nyanusi tagete tukule kera gwakwanere county government yabe a red hot potato gaiga bantu barorekane goteba chinsemo chinde governor agokore gasina basani boka na Nyanusi abagaba MC barabasani tegana njenda contribute ya second kya national okay housing tarale ko chiga sinchiro chira belioka matukamange egasia yamo ya wiring egasiende ya kabere ya plumbing so abantu ba plumbing na wiring barabumba kolega sia matukonzi pi paka bakwe paka nande ase kwende chibodi chogo supply matching Nairobi water kiango chiwo water companies chiki sub county Chonspi they will increase number of employees. Why? Because amache na atakerwa bakoli meremo na bali bakwenda bachiko check chileakage chia mache kucha sema gacha yabeire kirengaki igega si yenze moya mache plumbers nini na bantu bawayalinge mingane estima nyomba monda kabeke karobobe monda socket plate kiangu those will remain consistently as chinyombe chime bagenda baka bedroom bachiko chekeria abantu biro buna biwo so ebibira bimbi bero chigas chikorworo ne cha construction abantu bakoro kunga masonalis barabuna bagachite bagakora bumbagenda nandi bachikoriye gasende ngao n'abantu bande buno bimintata barakini ndako batayinga ki housing project teyo gusi bunere chinsemo chinde chia Kenya kwegwenda mwamsana because chinyombe chiga emechinero goswa kwaragaki batanga kupchaka na bajake program yeye kakira bajaka bosongo lakini ekero goika gusi asokorogana ngaba gusi baitomba bwatenda mwembe yani baigwete ngabo bentutu ibole tugusi kwa makosa kange batoirete tomeru tugochiro cheme tokwe busiete gareta bwatiase abara ibagusina magana na makakunyanusi kwa enyanda bomorebe akwa no minyanusi buyago kwa na kiagera ne birengerere our leaders are very dangerous nande ne rote bire ngabara ibagusina you know the program ya housing ya chaga gusi musikonyoka ganyira paka senate kokana nga prison tebasa kunganya kurwalia sere ngerinde tutigare tobwate chinyomba chiri chie bantu bechera nsari housing tebe komeka mekiuma bei ogenda Kisumu ligereria housing project yani mukuminga nkiki so and you know ekere project yete kere kogenda nyanturago abara ibanya ali bari bamayode ngambata geti koibuke ngoro giechera giekubuga ngegabo ebintu bigo chikoreto buya economic growth ekina ali nyanturago abantu batwale ebintu bakoni chinyeni ebintu binde yani umugusiya bwatekerengereri kebe and these leaders nande no bale moyo nande bakuri yobogambi bone gabatu so we feel very much Peter this project ya ruta begete no ekerembe we will want it in Gusiland ebere nyamira na ndere thank you biyamano tatakol yogo kolera onale go sabo mugusi olio mwegeni onyasayo kogendo saba areko saba project ya housing teba kisi egendo bego re project yere mbe tataka iriko bakisi omugusi neringa ne project yo bokora nanya go ataki gabo lindira kinyo isikorigereria ekero konyore project muna bono isiko monte nyumba kwa gachire buo omoboremo omoe chibesa chuko kore kwene na ndakoneria nyumba chinyumba cha housing affordable housing yo chiko agachubore mu gwe serikali ubore mu gwe serikali ge minute ngobore mu bwane naye innocent no gwanya nusi ubore mu bwagachwa bwaretu bwagacho chinyumba nande chibesa chigutumika kwa gacha ni chia Kenya contribute chire se boma yangu chigo chirije contribution area chiamanya gobe kwororo nande garo chiabe kirwororo chinyumba chibesa chia rusi kupaka innocent ngagire ngona churi chibesa chiabe kwo nando Mukenya manya kaoneri ekaro Mukenya oneri kuchibesa chiringa chigo chi ene project yo bakora tigeti wanchumuligere ntoka ngene itagenda ntairanireti enko igubobe nganeye ya housing
chinyomba chize kwagacho bosongo na chibe cho boibi echi rutarwo bogambi echigotigara bosongo njiko enda bukelicho we want all those projects chimbe chitigale gusi na chimama tombe lakini chiro gusi lakini egera karo ndenga nchibe roro umugotura ni precolonial moto bekere chinse chinde chane chitigale gusi abara ibagusi abantu baminto yo mo bana ero to ere panelist biyamura yo gusi ero kwa advice abara umuaga nyanusi gawonete kumanyanga nje tinda twale privilege mune yabwate kuchese ese como musali timbwa privilege mune yabwate kuchese omosike simbarati na simbarati tamanyitira lakini endo nale goteba ngeli ne tigatukore omosike nyanusi mbuyale atigaenda tacha ageteriri goteba ngere no musani osimba nande nande garondo musani o innocent na mondasi nyukorora magosa so yekero to kumubeka buya kigoto ali bagatwa motenga ande no ene buka nate banga barai bagusina banta babe baka simba no aroyo simba ya tako mwaje mwegere tigatokolera abo bakwada diria zebeo nande ngagere nga ekemina ne kyabere kiya Mr. Nyanusi teto cho yuore na ndeli mochi cha egare se watigera bagusina bange bagwaka chisimye kera ngoligerelie simye studio ne chinyinge sana tuteka kubwata nanda mono twetaniri jinsa jirito kuraba mbia mono sano yuagurunga Nyanusi moenga igatangazire kwa bomo sani bwe county muzani bwe county ya Kisii ndabo igo nimbwate Amos Nyasani nere timanya timo sani innocent yate bali mwananchi buya mono sana tiatokolera abo mwancho muliri twachagete 12 chia mambi bono chabere chinsa 3 ni chitake 30 neyemo anna mono ngotembiya mono asokoligereri murobiri nsoko bwa Kirinchi nguru ku Innocent Onyango twaliko bwatana Diana Bindemo nabo igo John Kebati nero lenga sense melio koligeri chibi cha Mario gia chira sembeo nabo igo director Zack asokoligenye camera akikoligereri Nyanusi yaligereri Amos na Innocent bye bye tumirane itukolyange